O le a tatou tapuai atu i le Atua, tatou tatalo. Agaga Paia e lo matou fesoasoani sili, o le toia ai o matou loto i mea lelei uma matou te avatu ai lou viiga. Faamanuia maia tapuaiga a Samoa. Saunia o matou loto ina ia iu mea uma i le faasilisiliina o lou viiga. O Iesu Keriso ua ala ai la matou tatalo. Amene. Tatou pese i le pese ua saunia. O le Tusi Faitau o lenei aso, o lo o maua i le Tusi a le Perofeta o Sakaria, o le mataupu e 9. Ou te faitauina le fuaiupu e 9 ma le fuaiupu e 10. O Afioga Paia a lo tatou Alii. Ia e matua fiafia o oe le tama fafine Siona. Ia alaga fiafia oe le tama fafine Ierusalema. Faauta o le alu atu lou tupu ia te oe. O ia o le amiotonu ma le faaola, e aga malu o ia, o lo o tietie i le asini, o le tamai asini foi. Ou te faaumatia le kariota i Eferaima, ma le solofanua i Ierusalema. E faaumatia foi le aufana o le taua. Na te tautala foi i le leleiga i nuu ese, o lana pule e pau mai le sami e oo atu i le sami, e pau mai le vaitafe e oo i tuluiga o le lalolagi. Faamanuia mai le Atua i ana Afioga faitauina o lenei aso, ia tumau Lona Suafa le viiga e faavavau lava. Amene. O le autu o lo o i ai mo lenei aso o lo o faapea mai, o le filemu mai ia Iesu Keriso. O le filemu mai ia Iesu Keriso. O lo o tatou i ai pea i lenei vaiaso i le ulutala o faitauga Tusi Paia, saili le filemu. Saili le filemu. O le malaga faatupu a Iesu i Ierusalema, e pei ona taua i le tusi o Mataio i le mataupu 21, fuaiupu 1 e faagata i le 11. O lo o ua valoia nei Sakaria i le tusi lenei sa tatou faitauina nei. Ma o le valoaga lena a Sakaria i le malaga faatupu lena a Iesu i Ierusalema. O Sakaria ua na toe faamanatu nei ma aumai le tala fiafia mo i tatou. Aua a tatou iloiloina le tupuaga o le tama lea ma lona siosiomaga o le a galue ai, o ia lava o le puna o le filemu. O le valoaga a le perofeta o Sakaria o lo o ia alagaina ai le tupu, o ia lava o le tupu o le filemu. O ia o le amiotonu, o le faaola o tagata uma. Ma e ao ina fiafia uma ai Isaraelu ma le lalolagi atoa, aua o ia lava o le tama o le lalolagi, na te faalauleleia loto uma o tagata, ina ia tupu ai fealofani ma aveeseina ai le sauaga, ia aemaise o le fefulituaai, o le fevaevaea'i, o le fetaua'i. Mea uma na o le a fufulu eseina e le tama o le a fanau mai, e pei ona vavalo ai Sakaria mo le Mesia o Iesu Keriso. O le tala fiafia foi mo tatou Samoa, aua ua le o toe mamao foi ona tatou faamanatuina lea o le aso soifua o lo tatou Alii Faaola, o le aso na valoia e le au perofeta, pei ona i ai le valoaga a Sakaria i lenei aso. O le valoaga o le aumaia o le filemu e ala ia Iesu Keriso. Samoa e, tatou o ia e opogi le tama o le filemu ma tatou ola ai. Amene. Tatou tatalo. Le Atua alofa e, le Atua o le filemu moni, o lo o matou aai pea i le areto o le ola, o le areto o faamafanafanaga, o le areto o le amiotonu ma mea tonu uma, o mea moni, e taitaiina ai le ola o Samoa ma ona tagata, a o agai atu foi e faamanatuina le pepe o le Kerisimasi, o le tama o le filemu moni. Ae faafetai tele Tama i lenei foi savaliga ua oo mai i le masina lona 11 lenei o le matou savaliga o lenei tausaga. Tele taimi matou te o ese ai mai lau afio, ae le mafai ona aveeseina le alofa e laualuga pea lou alofa mo Samoa ma ona tagata. O le a lava le fevaevaea'i ma le fefulituaai, taufaaleaga ma nisi vaega o le olaga e tutupu i Samoa, a o lo o taumafai pea le agaga ma le mana o lau afio, toto le filemu, pei foi ona i ai le feau o lenei afiafi. O le valoaga a Sakaria i le afio mai o Keriso, o ia o le amiotonu atoatoa na te faasoa le filemu ma tafe le amiotonu i totonu o so o se nuu, totonu o Samoa, totonu o le Pasefika, ma le lalolagi atoa. Faafetai tele Tama, upu lelei ua matou maua i lenei aso. Ia fai ma fatu e pau i le eleele lelei i totonu o Samoa i loto o tagata uma, ma ia togo ae pea o se moemoe ola, aua lo matou iloa atili o le feau o le filemu. Faamanuia lenei aso le Atua e ma le agai atu e fai se malologa, tatou ma lau afio, e avatu lo matou ola taeao i le alofa o lau afio, ae maualuga ai pea lou viiga. Faamagalo mai Samoa, tele taimi matou te o ese ai mai lau afio, faamagalo mai. Faamanuia si o matou atunuu uma. Faamanuia foi lau aufaigaluega galulue, ia fai pea ma viiga o lou suafa, lo latou ola galulue ma ofoina atu mo lau afio. Ia, ua matou manatua nisi o i ai i faanoanoaga, faamaise ma faamafanafana lau afio. O ai o puapuagaina i so o se mai ma so o se faalavelave, tonu o aiga ma falemai, pai atu i ai le mana faaola o lau afio. Ia, o la matou tatalo lea i le suafa o Iesu le Alii Faaola. Tumau i o matou luga ma lava le manuia o oe le Atua le Tama le Alo ma le Agaga Sa, nei e faavavau, faavavau lava. Amene. Amene. Faatapulapula atu i le TUP le ua 23 minute le ua tea nei le itula e ono lenei vaega o le taeao, le taeao lenei o le aso. Aso Faraile, tauluga feau ma galuega le tatou atunuu. E lenei vaiaso e tumau pea le agalelei o le tatou Matai Sili o i le lagi, soopoli mai lo outou soifua, a o se ola foi, ia, ua mafai ai ona tatou toe fetapai i luga o peau ma galugalu e ape foi ona i ai lenei taeao. Ia faatalofa atu i le agaga, ia, o le loto maualalo, ou te ofo alofa ai ma ou faatalofa atu ia, i le paia ma le malumautele o le tatou atunuu i lenei taeao fou. Malo le usu, malo foi le soifua maua ma le lagi mama. Lena ua tea i lagi le tatou faasagi ma le tatou taulaga i le Atua, pei ona tapena ai le susuga le faafeagaiga o Ekalesia Soofaatasi o le Failautusi, Susuga Reverend Maau Motu, ia, aua le tatou faafetai i le Alii. Agalelei le Atua i le soifua, ia, aemaise ia maua le tofa faale-Atua, maua le malosi, lau susuga le faafeagaiga, ia, auala foi le upu folafola a le Alii, ia, aemaise foi, ia, o tofiga ma valaauga, ia, ua faapena ona valaauina ai lau susuga. O lau outou auauna nei, fuatia, lea foi ua sei mai le tatou nofoa faasalalau tauaveina tatou faasalalauga. Lenei foi taimi o le taeao, ia, aua foi e tatou polokalame faagasolo, pila foi ona i ai i lenei taeao i le tatou polokalame masani o le Talofa Samoa, talofa lava, good morning, malo le soifua maua, malo foi le lagi. Ma faatalofa atu ia Paulo Ioane, ia aemaise le susuga ia Faatupu Magina Too, na ua mafuta mai lenei taeao. Ia, ae le manatu, ia, na ua matou la, aemaise lava matou i nei i Samoa, ia na foi ua tapena le usu mai i galuega, ia, aemaise foi o tapenaga masani o nai fanau, ia, ia aoga, ia, faatalofa atu, ua mai lenei taeao, ia, talitonu, ia, tele nisi, ia, o lena ua agai atu ua le faamoemoe, ia, nai tausala 12, ia, lea o le a faapena ona saili ai se tausala o Samoa i le afiafi a taeao. O le na ua faatulaga savali, ou te iloa tailo po ua amata i le taimi lenei. Ae le uso mai le taeao nei, ia, maua mai nisi o taavale teuteuina, ua agai mai e faatulaga latou savali i nai i Vaisigano, pei ona i ai le latou float parade, ia, e i ai le faamoemoe mo lenei taeao, ia, o le latou savaliga mulimuli o taavale teuteuina, ia, ona tapena ai lea i le aso a taeao i le tauvaga tele po o le po mulimuli, ia, o le a faapena ona saili ai se tausala o se lalelei o Samoa o lenei tausaga 2025. 20 minute la ua tea ai nei le itula e ono lenei taeao. Talofa lava, good morning to you all listening to your radio 2AP this beautiful morning. Talofa lava and welcome this morning on the radio 2AP, your 91.1, 92.1 and 107.4. Also, you can listening us to us on Amo 540 Amo, and also we are streaming and broadcasting live on the Facebook and also on the YouTube and our Radio Sino app. Ia, talofa lava. Ia, lenei taeao, ia, faafetai i le Alii ua tatou aulia lenei taeao fou, le taeao matagofie lenei o le Aso Faraile ua tauluga i ai feau ma galuega e pei ona i ai foi le tatou atunuu. Ae o le a sa'i i sina faafiafiaga, ia toe tali mai ona faaauau foi lea o tulaga masani, ia o tatou polokalame o lenei taeao e pei ona i ai lenei aso Faraile, ia o le aso lona 7 o lenei masina e 11. Ua naunau lou loto le teine lalelei, ae faigata. Ua naunau. naunau lou loto le teine lalelei, ae faafaigata. O faamasani ai tagata uma, faaogoi ai tagata uma. Tasi le auala te uia lou laa i ai ma sau tauga. Ua vaa lou loto le teine lalelei, ae leai se iuga. Ua vaa lou loto le teine lalelei, ae fai ai au puka. Ua e falaai i ai, au te faatutu i ai. Tule fai le mea ai a faaletonu ave i ai na puka kopai. Ua vaa lou loto le teine lalelei, tule matai lelei. Salami faafitauli, e ali ai ma le taimi mulimuli. E i ai nisi masani o lo latou upu e seina. Leai se mea o lua pe a lelei i ai lau faufautua. Ua vaa lou loto le teine lalelei, e momosi na fofoga. Ua vaa lou loto le teine lalelei, fai se faaipoipoga. Fai sa pea i ai, o ia ua e manao i ai. Pepelo i ai e lau taavale fou atu ai ua leai se tatou. Ua vaa lou loto le teine lalelei, tule matai lelei. Salami faafitauli, e ali ai ma le taimi mulimuli. E i ai nisi masani o lo latou upu e seina. Leai se mea o lua pe a lelei i ai lau faufautua. Ua vaa lou loto le teine lalelei, e momosi na fofoga. Ua vaa lou loto le teine lalelei, fai se faaipoipoga. Ave mai le suiga ia Willie Tavita ma le pese ua whaingoina ua vanga lou loto i se teine au lelei te watu tue pile ua afa leono. E whātalofa atu good morning lenei tā fou lenei tā mātuku whea o tau lea ua o tau mau mai le whaasalalauga le tue pile lenei tā. Ia malo le soifua maua ma le lagi ma masi tātou ori. Ia lenei taeao afai o lena ua e ala mai le taeao ia tātou ori lenei taeao o faapefea mai lenei aso. Ia aemaise foi lenei taeao ou te iloa ona toatele ia o lena ua alausu ia aua foi tapenaga. Aemaise lava matou i Samoa aua o le taimi lenei lea ou te talanoa atu ai o le taimi lena i Samoa. Ae ese mai ai nisi foi o atunuu o le lalolagi o lo o mau mai lenei tautua. Ia faatalofa atu, faatalofa atu i ina i Niu Sila, i latou uma lava foi ia o alaala ma papaaao i totonu o Aotearoa, ia aua ou te iloa e tutusa lava taimi a tatou ma Niu Sila. Pei lava Niu Sila la ua i le latou daylight saving. Faatalofa atu foi i le tatou uso a tuaoi Tutuna Manoa, ia, aemaise ia o le tatou motu o Tokelau, talofa good morning Tokelau this beautiful morning. Faatalofa atu foi i le Malo o Tonga, ia, malo aupito, talofa lava. O tapenaga o lenei vaiaso, le faaiuga o lenei vaiaso o le tatou tapuaiga aua foi le tatou au o le Toa Samoa i lana taaloga faitaulia sailiga siampini o le Ipu o le Pasefika, the Pacific Championship. Ia, lea o le a faapena ona taaalo i malae o le Kiwi, New Zealand Aotearoa. Ia, this Sunday, ia, faapena ona agalelei le Atua i taaloga, ia, nai alo ma fanau o le tatou atunuu. Ia, aemaise foi, ia, o lau tapuaiga, fai mai le tala masani a le aumatutua, tapuaiga le leoa. Ioe, faapena le mea o le tapuai ia nai tinā ma tamā matutua fai mai e, e te tilotilo atu, e tilotilo atu, e te tilotilo ane. O la e na o le nofonofo ma sioa e te le o iloa. Totonu o le loto, tatalo i le Atua. Ia, le ala lena fai mai o mo le tatalo le leoa. E tapuai, leai se pisa. Taua tele lava foi le faamanatu lena ia tatou. E i ai le tala masani lava ona fai e lou tama. O lou tama o se tasi o tagata faifaiva i le matou nuu, ou te iloa e silafia uma e le matou nuu pe afai o faafofoga mai. O lou tama se tasi o tagata faifaiva o le matou nuu. E i la le tala e masani ona fai so o se taimi o matou laiti a alu na faiva le toeaina, fai mai le tala a le toeaina ia matou ia le au matutua. Vaai tamaiti, i falena i ou tei, aua le faapisa tamaiti o lea ou te alu ou te fagota. Ioe, ia faapena lava foi, a alu la le matou tama e fagota, o la e matou nofo ma le matou tinā, taimi o soifua si o matou tinā. Tala la, gaogofia, e kagi mai lava la ia se isi o lau laiti po o ai se isi o matou e pisa fa mai, Sole, e i kou mafaufau. O ia le pisa, o le faapisa tamaiti o la e alu le faiva le toeaina. Ah, i lena taimi, lo ta mafaufau i ai e, po o le a le uiga. Ah, ua ta nofo lava ma ta agai i luga le soifuaga ma le olaga o ta ua ta iloa, ah, ia, ua fai mai a faapea alu se faiva ae e pisa, fetagisi, o le a le mea e tupu, ia, e le mau le faiva le toeaina. Ah, ona e o lea e tapua, ona o lea foi e pisa atu le tapuaiga. E foi la le tala masani na fai i le mea mo le o le tagata foi lele ua alu le faiva la e a e ua amata ona ona foi ona faitau ia ia mea e maua le faiva po ia po o le pisa foi. Se ne faalogo le tala na tala ane si o tama masani so ia ko kapu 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 a o le mea foi lele o le faitau ia mo se faafaigofieina o le faitau o fua o le moa e le i fofoa a a o le faitau o tamai moa a ia aua o le tala saoga o le faitau o tamai moa e le i fofo le fuamoa. A o le e tau fesoatai lau tala ona o tapenaga o lo o i ai le tulaga o tapuaiga a le tatou atunuu. Le gana i taumafaiga leaga o i e ese mai ia Samoa i atunuu ma lava o le lalolagi o le mea nei o le tapuaiga. Ke iloa outou, o lau tala le masani lava ona fai. O Samoa le atunuu po o le a le feeseesea'i o ona o le tofa, feeseesea'i o manatu o finagalo, ae a oo loa i mea o tau tapuaiga, oe, pe ke fai mai e ke uliuli paepae mumu lanumoana samasama, tapuaiga loa ke vaai loa lea ua omai faatasi. Ioe. Ma o le tapuaiga foi o le Samoa, e ese mai lava i tapuaiga a isi atunuu, i nei mea o tapuaiga o ni faalagamaea, o ni, ioe, o tele o mea o events mea faapena. Pe pe la outou silafia le tapuaiga a Samoa le manao ai i mea e oo lava po o le a po o le a le tamai taaloga foi lele fai mai e le o se World Cup, o le tamai taaloga e fai i le Pasefika, oe, a tapuai Samoa ke fai atu e, e leaga uma ai mea. Leaga le TV, a, o le tapuaiga lena, a. A le o lena, ua te i a, ua felelei i fafo ia iputi ma, ioe. Ia, ae, o le uiga ia o le tala, le taua, e taua le tapuaiga, ae e toe ta'i tua lau tala na fai atu. E i ai foi lona. A tatou tapuai pisa pei ona fai mai toeaiina, aua tou te pisapisa o. Ioe, aua tou te pisapisa o, e le lelei ai taumafaiga. E le lelei ma asa ai se faiva, a, ma mamau ai se faiva. Ia, o le uiga lena o le faamatalaga. A, e ui lea, ia, faatalofa atu i paaga uma lava le tatou leitio, faatalofa atu i le sui tuai o le Toa Samoa, le Susuga Maumalo, ia aemaise foi o le sui tuai o le Manu Samoa, Susuga ia Mailologa i lenei taeao, aemaise foi ia o le fetalaiga Moala Tuitama ma si ona faletua i na i Faleasiu. A, talofa lava le tatou valaau. Malo le soifua alii Oi, Fakia. Malo le soifua manuia lenei taeao fou. Lua. O loo manuia Savaii nei i le alofa o le Atua. Ia, e faamalumalu le taeao. E le i vaaia le makalala. Ah. Oi, sole. I. O liga la e. Alo ka vai kua matua papae atoa luga o le lagi. Ah. Ia, e foliga lava o koe kiki alialia e ai o pupungi e se ao. Ah. Ia, me sao e. Ah. Kai le Atua o loo tatou aulia le fiafia le i aso fou o le faaiu foi o galuega a nisi. Ah. Ia, a o isi e ama e alu ama taeao. Ah. Faatalofa atu nei i leoleo po la faatoa maleifua mai. Ah. Oi, ioe. Malo lava le galue i le po. Vaai au puligamu i maua atu a. Ae le kape ma ave i tua a. Ioe. Lau alunga ka ai lelei lau fala ae momogo i lalo se pusa a. Ia sa umi loa le agai i le aiga e fai se au au alu le po kofa a. O sa alu le fale fai se au e le alu fale malolo a. Ia malolo alu le po malolo. Ia ka alofa atu i ai, malo lava le galue. Ai paaga foi faafogafoga. Ka mo o le mangu o le a le tulaga i ia manumalo. Tama tuai o le a? Tama tuai o le toa. E ke le iloa. Oi, oi o le toa. Oi. Ioe. E se la le igoa galu ai. Ah. Ia e se le igoa galu ai, a pei a o lea sa maua mai le lisi a si le foi tama foi nga le o le taimi e ae le polo agi la koe tonu o le mea foi le faaatu le polo. Oi, a e sao la. Tama vanga le pisi kama i tonu. Ah. A o mai la o le a langa mea nga fai. A manatua le a faaauau lava le tiute ma'i sa i ai i le toa, a o le foi lele o le tuuina atu lea o vaitaumafa, lea la e faaauau mo turisi, a. O le kili vavai, a. E a lau au, a. Po le a le tulaga a lau au ia le malaga, a. A lo a le tau kua soni. Ia ma kau lea la aso ni, o fangu foi ngai te ngā kua kua mimiti, a. Mimiti, ioe. Ia aso la, ia, ia, ia ka mavunga e kau kakala le momongo ai, Kau kakala le momongo, o. Ia, ngā la, si ka ma ka lo fae. Tusa la o aso ia e ke alu atu e fai e kele au galuega o le kakala koe ka pugi le momongo o le kemi nei o laku a kongi le faguvai, a. Ioe. O le kongi ko aka o le kamase i lunga le mea o mi nga le ia miki, a. Ia ka alofa alii Siusone. Ia. Mea taua o le auaunaga le atunuu. Ah. Moni. Ia, faatalofa atu ngai tatou. Kau le mo koa se avanoa ona kai ka ni o le usu i le faiga suega. Ah. E, talofa. Taeao uma, taeao uma, ia lea la faaiu nei suega. Ah. Malo. Ia na uma foi lea o le usu i o e. Fai se tala i nai faisuega ma faafetai i le Atua i le taeao. Ah. Ia, aemaise foi le faaumaga o suega i le afiafi. Ia, pei o le ala lena lea e fia faapea tisi, ia la e usu e ai ai o ma, ah. Ae leai o la e usu e fai le tala. Ioe, sao. Ia nga tatou Ia, ma le mea nei o le tapuaiga. Ah. Ioe, tapuai e suega ngai whanau. Ioe. Ka o le lei lau saunoaga sole le tapuaiga a le atunuu sa i ai. Ah. Iai me se pisa. Samoa sole fesoatai uma lava latou mea e fai i le finagalo o le Atua. Ah. Ioe, moni. Ke iloa oe le isi mea matautia a le tatou atunuu pe a ka mafaufau. O le mea lea o le maka soo o se suavai foi lea, umu, a. Ioe, a. Taulia foi la afe o ka oko se gasegase, o le kalaga a toeaiina. Sole, e fai faavela kou suavai o le ka oko le mai o le toeaina lea. A. E fesootai le umu ma le gasegase Ma le gasegase, sao lelei. E se foi mea i ako i aso i tatou atunuu. A. Ae sao lelei o Samoa ia e le pisa. Mea uma lea na e saunoa ai. Le alu o le faiva. Ia. Aua le pisa tamaiti, aua le a. E oo foi la le osooso mai o se savili. Faalogo tuai toeaiina ma savali koga le fale. O le pisa. A. Se aua le pisa ne i te i faapea e foliga foi te ola loga mai le savili. A. Ae omai i totonu o le fale nonofo lelei ma faatalitali po o le a le finagalo o le Atua pe malosi savili pe a. Ioe. Ae malosi loa le tuaoloa fai ua mate ai foi e po o ai lea la atu ai lenei tuaoloa. Ia, a, tonu aso. Ae faapea la oe e sese. A. Ae, e sao lelei sole. Ako foi fesootai uma mea a Samoa agai i le Atua ma lona finagalo. A. Afai foi la e tapuai le nuu po o le aulotu po o le a, o le, e leai ma se pisa e gugu, seivagana ua manuia faatoa faalogo foi lea ua pisapisa toeaiina, malo lava, malo faafetai, tautua le atunuu, tautua nuu, a. O le a o le feei la lea ua fai, a. Oi, sole. E ua le, ua manaia tele la le polokalame lea ua e Ioe. taofi, a. Leaga o Samoa, Ku ako loa tina avanoa foi na se mea e fai. Sole. Amata loa lea o lelei ae faaiu ae au matua le manaia. Ah. Pei la lea foi na tuu ai e le o le malu o le Malo lea e avanoa e ave ai pemita e fai ai. Ioe, ioe. O le a ua ao atu foi, o le tele o faafeagaiga ua lauga mai ai i le mea lea e fai nei i luga o le auala. So. E fai, ia o mai lava le soga. Tulou a, soga feei i luma o isi nuu ae le i. A o pu o taavale, o le a o sipika la, ola. Ia, au pau o le mea Ekalesia ia faafofoga mai i latou o lo o faia. Ia o latou lagona le taua o le mea lea e gaugau atu ai le Malo. A, se mai maimoa i lau TV ma e taputapuai le leoa, ia foi mea na e le faapea ai tatou au o le feei ma. O soga pisa solo i luma o nuu ma a. Ioe. Ia, ae tatalo lava ia manuia le tatou au. A. Ioe. E leai se Samoa e le fia tapuai i le tatou au. E leai foi se Samoa e le fia pisa. Ae ala le pisa, ona o le tapuaiga a le atunuu e tapuai matamata nonofo pei o le upu na fai i le fepo. A. Taotooko ma pakipaki. Ia, a o le feei, ia, talosia ae aua ne i tupu. Leaga e i ai foi lava le ituaiga malo foi na faapea, ae tatou alu tatou. Se auala a leoleo le auala a le maa. Ia. Tutupu mai loa le maisi pe fea e le gafatia e nai malu o le Malo ona taofiofi. A. Ae tatalo, tatalo. O le tapuaiga lena a le atunuu alii. E le pisa, a o la e tatalo. A la e tatalo. Pupula mai lava maka ae te le iloa o le loto la e tatalo i le Atua. A. Ina ia manuia le faamoemoe ma le taaloga. Ia, ae afai o le mea la lea o le feei, ia ua alu ai ma le Aso Sa alii. A. E vave ona oso mai ma se afa alii tatou. Ia, tatalo ia le gasegase o le Palemia aua e le i foi mai. A. Ia, e le i foi mai le lana afioga. Ia, a lea ua amata ona faagasolo le Tala o le Tupe ua iloa pasia. A. Moni. Ia, alofa tele atu ai ia Saleaula. A. Alofa atu foi i Sikenge o Maui. Ia, ma Sikenge, Sikenge faaletonu lava le tafili pepe. Ia, ma nai tama o Papa'i ma Vaai. A. Ia, ma le aufaigaluega uma lava le tatou ala lea o 2AP, le au fai news. A. Ia, ma i latou o au inisinia. A. Ia, ma le au avetaavale. A. Oi, oi. Ia, ae malo lava. Faafetai foi mo le logologo puialii a le atunuu. Ia, o le a tutupu ma tau tutupu si o tatou atunuu. Ua matua leai ma se savili i lenei taeao le. Toa le savili. Toa malie. A. Faaaliga lea o le alofa o le Atua i si o tatou atunuu. Lea foi ua faaleaogaina mo mea o timuga. A. Ioe. Ia, e a tatou fetoai foi la ma le tama foi lele a le alo la i paolo. A. Ia, e moi lava le timu o le la ae e alo i le paolo. A. Ae a timu la, a, o le leai se mea e alo i tatou. Ia, ae malo, malo lava le galulue i lenei taeao fou, alofa atu ia Mai ma. Ia, ai a vaai atu Mai i le taaloga ua mafaufau i le galuega sa fai, a. Pena foi ia manumalo, a. Ia, malo, alofa atu foi i sila matua o ita. Sila matua e ngā pea lau i fafo, a. Ia, lau malaga, ioe. Ia, mai pāga faafogafoga uma. A ka alofa kolo ka manga nga te tiai ngo fo fa alofaaga i le isi aso ia oe. La i fafo, Niu Sila, a. Ia, na le faafogafoga ma le tatou alaleo. Ka ka hoe le leo Sagele, a. Faalogo laulau mai la alofaaga. Ia, manuia foi le Atua, e foi la tau sauni oe. Faauma suega le whanau. Ia, faauma ai foi ma lenei vaiaso ia i mea tau aoga nai tamaiti fai suega. A. Ia, alofa atu, manuia tele lau tiute e uso. Faafetai. Manuia foi si o tou fale o taputapuai mai lou alofaiva i lenei aso, ia ma tiute uma o totoe i lenei aso. Faafetai. Faafetai mo le avanoa. Ia lelei, faafetai tele, ia manuia tele ia nisi foi o fuafuaga o lenei aso tatou feiloai pea. Ia, soifua. Soifua. Ia, tatou faatalofa mai le Motele Salafa i lenei taeao, talofa le tatou valaau. Talofa, vai. Oi, lagi e mama lenei taeao fou. Manuia le auala taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Alii. Faafetai. Faafetai o tatou mau fiafia lenei aso ma faaopoopo i nai aso o tatou soifua ma le ola. Ia, o nai alofaaga masani ai o si o matou nuu nei Paia, tama matua, tina matua, ma isi o nai fanau o alofaiva aua ia latou suega. Ia, faafetai foi ia toeaiina na o lualua, tusa ai foi ma lana galuega o nae taputapuai aua faiva o fanau. Ia ou te iloga o toeaiina o lo o ia na e Peresetene o latou foi aoga, ia maua pea lona malosi e tautua ai foi le nuu. Ia malosi i tatou paga masani e pei ona tatou i ai. Ia ma lologa e i ai foi po ua ae foi le faiva toeaiina lena o Mai. Ua tuai ona tosotoso i uta ia pula o le auai o lona faiva. Ia si toeaina o Malologa. Ia lava loa le tatou au faafofoga aemaise le tou ofisa mamalu. Faafetai. Foi au mea potopoto ia alofa tele atu i ai i nai teine na o Maui ma Pilipepe. Ia aemaise si toeaina matua o Saleau. Ia manuia lenei aso ma ona fuafuaga ma le galuega. Faafetai lava mo le avanoa. Lelei, faafetai tele Nonu, manuia tele foi ia fuafuaga ma faiva o lenei aso. Ia faafetai lava mo le avanoa. Ia, soifua, faapena foi. O le faatalofa mai le tama ia Nonu, ia, mai na i le afioaga o Paia le Motele i Salafai. Talofa. Faafetai e tua lenei taeao. Alofa ma le agalelei e tai mai lou soifua. Faafetai. Ia o so matou ola. Ia, o le fesili faamolemole. Ia, le afaina. Upa'i lea. O fuatia. O fuatia foi o vaai ia lea. Ia sao lelei. Ia. Tela ko vai soisoi. O le tulaga lava latou ia i le fetalaiga foi ia Gogo, po o le afioga ia Gogo, ia faamalo lava, faafetai mo le faatalofa mo matou. Ia, faapena foi ona faamanuia le Alii i lau Afioga i lenei aso ma le aiga alii. O a uma fuafuaga o le a agai i ai lau Afioga, ia, pule auiga lau Afioga i le agaga lelei o le Alii. Ia, faafetai foi i le Afioga i le Matua, tusa foi ma le faafeiloai. Pau lava le agaga ia tumau pea i tofi ua filifilia ai oe e le afioaga. Aua o le mea moi lava a vaai e so o se lava e filifilia e avea ma se taitai, e ave uma i ai faaaloaloga. Moni. Ia, e sao le tala a vaai pe sese. Moni 100% le sao. Ia, o le tulaga lena. Fai o oe lea ua Peresetene nei o PTA, ia po o e Peresetene foi o tulaga i mea o pulega faaleaoga. Ia po o a lava tulaga o tofiga o lo o alauiga ai oe avea ma taitai. Ia ou te iloa ona e taumafai lau ki. A? Ioe. Ia, ae gata ai lea, ia o le taliga foi o le sua i le aoauli. Ia ma le toe faamaui atu o le afiafi latou ia e ala foi i se taligasua. A? Ioe. Ia o faamanuiaga na e maua e avea, avea ma taitai. Moni. A? Ioe. Ia ae atu atu foi la mea tau seleni. A? Ioe. A o le a la sou silafia alii Kupa? Oi li vaai. Sao a. Ioe. I tele a taitai. Ioe. A? Aua e leaga o ia o le taitai. O ia o le taitai. Ia lo faapea. La maloga faatalofa. Ia alofa kulolua. Ia le kai ia. Se tama matua, tina matua foi o tatou alaleo nei. Ia, alofagia i le Alii i lenei aso. Feagai ai ma fuafuaga fai. Ia, alofagia i le Alii lo tatou i ai i lenei aso, faapea foi si o tatou atunuu atoa. Ia, tatou aiga foi ma uo ma paga la e mafuta mai atunuu mamao. Mai. Ia, no faafofoga foi ma faalogologo mai, ae gata le oe o lo o maimoa mai Alailai. A. Ia. Ia, faatalofa atu mo outou. O a uma mea uma o lo o i ai, faafetai tele lava mo mea ua tuuina mai. A. Le gata i seleni, ia, a o mea tau taavale. A. Ia so o lava se mea o lo o outou lafoina mai mo matou i nei i Samoa. Ia, faafetai tele lava mo mea uma. Pau lava le agaga, tatalo, ia, saga faatupuina pea lo outou malosi, faafualoa pea le ola. Ia, aua lava le tautuaina maiga o si o tatou atunuu nei. Ia, ae le gata i lea o aiga. Ia, o lo outou ofisa mamalu, le pule ma le sui pule. Ia, ae le gata i lea o le loaloa o outou o lo o galulue ai vaai i lenei vaitau o le olaga. Le logologo puialii lava o paia ma le mamalu o le atunuu e ala i mea ua tutupu ma mea o le a tutupu. Ia, alofagia e le Alii lo outou ofisa mamalu. Faafetai. Ia, ae o a foi fuafuaga o le a agai ai lau tofa i lenei aso. Ia, au ia manu le Alii i lau Afioga. Faafetai. Ia, ae faafetai tele mo le avanoa. Manuia tele le tiute feiloai pea. Faafetai tele Nonu, manuia tele foi lenei aso, ia agalelei le Atua, tatou feiloai. Ia, soifua. Ia, ua fetaui ifo la, lea ua i luga uma o le ea ia Nonu ma Nonu, le aiga Sa Nonu, ia mai nā i le afioaga o Paia, ia ma le tatou gogu lea o le gogu e gata ai gogu, ia i nei i le tatou motu i Upolu. Ae faatalofa atu ia i le lavaloa o le tatou atunuu o lo o faapena ona maua mai lenei tautua o le siufofoga le 2AP o le tautua faaauau e 24 itula i ana auaunaga eseese e pei ona outou silafia. A pei ona ou fai atu o le taeao nei lea ua amata ai le solo lea a taavale teuteuina po o le parade a tausala 12 lea o le a saili ai se tasi na te tauaveina le pale o le tausala o Samoa 2025 2026. Afai o na ua maua sau malu taeao, aua ne i galo le faafetai i le Atua. Ioe, a ua maua sau fasi talo, o sau fasi fai, o sau koko Samoa, keke puaa, sanuisi, aua ne i galo le faafetai i le Atua. Ah. E le gata o le tala lea e masani lava ona ou te faalogo i ai. Faafetai i le Atua i mea ua maua. A o le tatalo foi lena e faapaia ai lena meaai. A o le tatalo foi lena e fesoasoani ia puipui oe pe a e ai. A, oi sole, e faapea le isi vaega. Sole, e foi le ai e e tau foi ona puipui oe. Tau foi ona puipui lau ai, a, lau tausami. Aua a e tausami e tausami ae te i ua e laoa se i tulou lava le gutu ma le afi e upu e toe ta. Ia, o le uiga lena o lau faamatalaga i le taua o le mea lea o le fai o le tatalo. Ioe, o le mea o le tatalo e le aunoa. A, talo ina ia faapaia meaai aua e te le iloa po o lau mea tausami lena o na i ai se tamai siama se tasi na i totonu. Ioe, o mea tatou te le iloa i le vaai o tatou mata. A, a o mea faapena fai mai, ia o lena tatalo o le a faapaia ai le meaai, o le a paia ai lena meaai e aoga i lou tino ma lou malosi. Oi. Ia, ae afai foi ia nai le i maua sau meaai a ua maua sina ipu vai. Oi, faafetai i le Atua, faailoga le koluse ave le faafetai i le Atua. Oi. Ae le na o le ipu vai a ua e komumu mai, eh, ka le lava inu vai, ka le lava inu ki. Oi. O le vai o le a lava, o le meaalofa lena a le Atua mo oe. Ah. Fai le vavega a le Atua ia te oe. Pe a na amata i le taeao o le vai, ae uma ane na e amanaia le vai lena. Ae fai le vavega a le Atua ia te oe oo atu i le, i le iuma le aso, ua maua lau meaai, ua matua e maoga ia. Ah, ia, faatalofa atu. Ia, uo ma paga masani o lenei tutua. Faatalofa atu i le aufaifaatoaga. Ah, faatalofa atu i le susuga ia Moala. E ala ona ou faatalofa atu i le susuga ia Moala, se ua ou talitonu le mea o le tagata e galue. Ia, mo le tagata galue, pei ona i foi le susuga ia Moala. Ah, ua outou silafia le tagata lenei o Moala. Oi. I le matou malaga lea na matou, a le ma polokalame na ma agai atu ai ma le tofa e Salaula Faaso. Ia ma o atu lea ma kilokilo le maaumaga o le tagata. A o lana fanua fou la lea i ai i le taimi lenei, e misi ona tausi. Ae fai mai la i la le isi ona fanua i uta, e mamao atu la i uta, ia i le kamaga o Kalapalagi. A o le faasoa mai foi la le tagata lenei o Moala, e ese laka fia faalogologo. A, e sao lelei ia. A, le o toe maua i isi tupulaga i le taimi lenei le mea la i ai. A, le mea lea i ai le taimi i li aso. I le mea o le amo o le, o le a foi, o le pea atoato, o le tauluāvai, ia pe a uma mai, ia lau le vai, a. Ae faafetai i suiga ma faigamalo lea ua sopolia ai le vai, o mea uma faapena. Ae ua e fai lau tala sa oka i ai foi lea ituaiga olaga. O le mea lena ou te fiafia ia ou te tautala ma ou faasoa i mea nei i taimi ia ma taimi nei i lona faatusaga. Ae leaga ua ou fiafia ai, o se faamanuiaga ia te ita lo ta ola mai, o ta ola mai i tua i nuu e matua malosi ai ia faiga. Ma e faafetai foi ia te ita lo ta ola mai, Ngo ka maua mai. Sa o ka mo vai. Ioe. Sa o ka mo vai. Sa o ka mo popo. Ioe. O le amo, o le foi lele o le ave, o le amo atu o le, kusa ke alu aku ai kai ua e fai singa mamao le mea i le makou fale ma uka le maumaga. E ke alu aku ai kai malaka pea ako ako e lua, malaka amo, a, e amo mai ai mea i uka. A. I nā taimi, sa oka aʻe i luga o le niu, oka i loa faʻaoga le aufaga, nei mea uma, ga oka i loa mai o loa ka ola mai i kua i, a, o le uiga lena o lau tala o le faaamuia ata ita ia ta ita. Ona, o se siosiomaga sa oka ola mai ai ua oka i loa ai nei mea, ma le faigata, o mea foi sa aumai nai o tatou matua ma outou tuaa, a, e le faigofie. Ia ae e faafetai foi ma appreciate le suiga ua i ai i lenei taimi. Suiga uma mai le Alii, a, ua faafaigofie mea uma. Ae le tele foi o ona luitau. E i ai foi foi luitau ia taimi sa kai ai. A, ia o luitau na i ai nā taimi o le faigata, a, o le taumafaiga, a, ia o le mea foi lele o ao ka alu i uka le maumaga, ia, ia mautinoa ka sau, ia, ua i ai ni alala, alala o le umu, alala e, o le, o le, o le umu kuka wai. E fou mai nei, nei mea ua tofusia uma aiga ma tunoa ma i mea nei o ngā umu kesi, a, ia lei taimi, ia a maua le o ngā umu malala, ia e tele ai na whaonga i taimi foi o le pō, pe afai ua tuai na fai se meaai po o taimi o afa ma timuga, ia a maua foi le o ngā umu kalasigi, ia e le o taimi uma e mumu ai le kalasigi, aua e tau leai foi se tupe latou ia e faatau ai le kalasigi, a o le kama la lea o le tufaso, o le kava, o le kavai, kamaga sa fesoasoani tele le faavelaga o meaai. Mea fafie! E leai se ituaiga ituaiga fafie eseese ou te le iloa. A, o le uiga o lau tala. Ia, ae leai foi se fafie i ni mea o ni fafie e faaaoga e foi lele e fai ai mea nei o, o faamumu ai le afi. Ou te le iloa le taimi le, le ituaiga le ituaiga fafie a le uiga o le faamatalaga. E leai se, se ni alala ta te le iloa ia le fafie e mafai ona fa, ona faaola ai le afi mata, e mafai ona e le ola ai se afi pe a mata, e ola ai le afi pe a mata, mo fakakaiga, o le kama lea o ka vai, e mafai ona faaola ai lau afi i le ka vai. O le mea pito sili ona taua o le mea lenei o le ka vai, ia maku, a, ia o le isi, o le mea lenei o le kava, ia e moi lava la le tava, ia e tatau ona maku foi. Ia o le lopa, a, ia ko fea ko ko i ngā mea faapenei sa o taola mai ai i nā vaitaimi, ia ma le soifuaga sa o mai ai o nai o tatou matua. E ui lea, te talanoaga o le taeao, e aoga e faaosofia ai mo galuega aemaise, ia e aoga foi le faalogologo mai i nai whanau ma le tupulaga fou i lenei vaitau. Faatalofa atu e susuga ia Kelwyn, ia aemaise ia o le leitio lena le Samoa Radio ia ina i Ausetalia lenei taeao. Faatalofa atu ia Isaako Paisa, ia taamanuia lau Afioga, ia gata lena le suiga faatupu maginato, ia malo le soifua maua ma le lagi ma lenei taeao. E ui lea, lea ua talafitu, tatou see atu i tatou telefou, pei ona tapenaina le vaega o telefou, lau leitio le siufofoga o Samoa le 2AP. Talofa lava o tala fou mai Vaifanua. I Talatomua, a o taumafai ai e ofo le fesoasoani mo i latou ua aafia i soliga tulafono, ua faapea ona faataua mai ma le fesoasoani mo i latou na faia soliga tulafono, ina ia mautinoa e saogalemu le lumanai pe a toe fuataina ma faia se suiga lelei ma fulitua i amioga nei e solia ai le tulafono. O le autū lea o le fonotaga na tali malo ai le Matagaluega o Faamasinoga a Samoa i le aumalaga le Matagaluega o Faamasinoga i Iapani, lea na taitaia mai e le Sui Minisita o lea Matagaluega ia Yoshiyuki Suesumi. E galulue faatasi Matagaluega nei a atunuu e lua ina ia taumafai e maua e tagata ua aafia i soliga tulafono le avanoa lona lua e faia ai se suiga lelei e ala i aoaoga ma polokalame e faia i totonu toese ona atagia lea o faiga amiotonu e sosolo i le tulafono. I le pepa o faamatalaga mai le Matagaluega o Faamasinoga a Samoa, ua taua ai le taumafai o le fonotaga i le vaiaso nei e faatu se ofisa e fai ai polokalame toe fuataina nei mo amioga tupulaga talavou ua aafia i le talepefale, sauaga, aisa ma isi. O le fale talimalo o le taumeasina sa faatino ai le feiloaiga e ala i le ava ma na saunoa ai le afioga i le Minisita o Faamasinoga a Samoa Honourable Fesola'i Apulu Tusiupu Tuigamala, o lo o saili auala lava le Malo e ala i le Matagaluega o Faamasinoga ina ia taunuu lea faamoemoe. Na asia le falepuipui i Tanumalala o le Faalapotopotoga o le Salvation Army ma le toomaga moe puapuagatia ma matauina ai auaunaga o lo o ofoina e le gata mo i latou e ogaoga aafiaga o soliga tulafono na o latou matauina, ae o i latou foi na afua ai uiga le taupulea. O lo o i ai le faamoemoe le tausaga fou e usuia ai lea fonotaga i le Malo o Iapani. Ua patipatia i le vaiaso nei le atoa ai o le 4 tausaga talu ona faatuina i Samoa le Ofisa Autu mo Mataupu Tau Suiga o le Tau o le Pasefika. O le tausaga 2019 na tatala aloaia ai le nofoaga autu i Vailima i le vaega o lo o i ai le Ofisa o le Siosiomaga o le Pasefika, le SPREP i Vailima. E pei ona silafia, o le Ofisa mo Mataupu Tau Suiga o le Tau na fausia i le galulue felagolagomai o le Ofisa o le Siosiomaga o le Pasefika, o le Malo o Samoa, o le Malo o Niu Sila, atoa ma le Malo o Iapani faatasi ma ana paaga. Ua tele matatia ua faatutuina ma vaega maualuluga ua ausia, e pei o le faatupulaia o le numera o tagata e aoaoina i tomai tau i le siosiomaga, mafuaaga o suiga o le tau aemaise o auala e foia ai, ae faapena foi i le fesoasoani mo atunuu laiti o le Pasefika i auala e maua ai seleni mo a latou poloketi e tali atu ai i suiga o le tau. I le saunoaga faapitoa a le afioga i le Sui Palemia ia Honourable Toelupe Maoiautele Poumulinuku Onesemo, na ia faailoa ai le tulaga taua i le Malo o le galuega o lo o nafa ma le Ofisa Autu o Mataupu Tau Suiga o le Tau, ona o Samoa le isi Malo o lo o aafia tele i lenei luitau tele. O le taeao nei o le a faatautaia ai le solo tele o taavale teuteuina mo tamaitai e toa-12 o lo o tauvā mo le pale o le lalelei o Samoa 2025-2026. O le a faia lea i Apia e agai atu i luma maota o le Malo, ma o le a faailoa ai foi ma le tausala ua sili lana taavale teuteuina. I le vaiaso mulimuli lenei o le faamoemoe, na agai ai tamaitai i o latou afioaga i le amataga o le vaiaso ma feiloai ma o latou tagata o lo o lagolagoina i latou. O le ogatotonu o le vaiaso na faia ai le uluai vaega o le tauvaga i le faaalia o laei mo matafaga, atoa ma puletasi. O ananafi lea na faatino ai uluai faatalanoaga aloaia, ma o le pō o le Aso Toonai o le vaiaso nei lava, o le a faatautaia ai le uluai vaega mulimuli o le tauvaga, ma iloa ai lea o le a sola ma le manumalo e avea ma tausala o Samoa 2025-2026. Tala fou nā mo lenei vaega o le aso, manuia tele fuafuaga o feagai ma le atunuu. Ai. Ou te molimau atu i le soifua tautua o lenei tinā o lima lau i savali fomai. O se tinā ma se tamā e faatumulia i le fiafia ma le olioli i le talalelei a le Atua. O se vaaiga e uiga ese ma le manaia tele lea ia te au. Ona o ni matua e pepese ma vivii i viiga o le Atua i aso uma e le aunoa. E tele taimi o le matou mafutaga ma Limalau i totonu o le Emanuelu e faamalosi mai ai ia te au, ma faapea mai nai ana upu, Tolu Maanave, viia le Alii. E matagofie le lagi ua saunia e Iesu mo i tatou lana fanau. Na valaau le Atua i le tinā ia Limalau ma faamalōlō ia te ia i ana galuega. I le aso 6 o Aukuso 2013, ina ua atoa i ai tausaga e 86 o lona soifua. Na soifua mai ia Limalau ma Ui Savali se fanau e toaiva. Mai lea toaiva o le fanau, e toalua teine ae toafitu tama. Amuia lea auauna na asiasi mai lona matai, a o loo faapea ona fai. Manaia, manaia le lagi, le toe ai se faanoanoa. Manaia, manaia le lagi, le toe ai se faatofa. Le toe ai se faanoanoa. Manaia, manaia le lagi, le toe ai se faanoanoa. Manaia, manaia le lagi, le toe ai se faatofa. O le taumafai atu e pele ua 20 minute le ua le fitu le lenei taeao, a ua maea ona faafofoga le tatou atunuu i a tatou talafou. Pei ona fofogaina atu, tuufaatasia le vaega talafou, fofogaina atu e le Susuga Matauaina Isako. Toe faafofoga i tatou talafou talavalu le taeao nei, ia, i le maea ai o tatou pesepesega ma lae faafiafiaga o lenei taeao. O tatou i ai i le tatou polokalama o le Talofa Samoa. Talofa lava, good morning. Ia te oe lea faatoa e maua mai lenei taeao i tatou faasalalauga. Aua ne i galo, o le maea ia o Tala Fou Tala Valu ona sosoo foi lea ma tatou lipoti ma le maketi pei ona auai atu ai le tofa Faasoo Aniceto Savelio aua foi le tatou lipoti masani ia o tatou fua faaeleeleaga ia mai latou le aufaipisinisi laiti i ina i le maketi i Fugalei. Ae te faatalofa atu ia te oe o lo o mafuta mai i luga o le aualatele, ia po o lena foi e te le i usu mai, a o e maua mai si le faasalalauga o le 2AP, le maota ma lou laoa, ia malo le soifua maua, malo foi le lagi e mama i lenei taeao. Ia, talofa le tatou tootoo. Soifua manuia, vaai. Ia lagi e mama le taeao fou. O a mai lau afioga i lenei taeao. Ia, faateleina le malosi i le agalelei o le Alii. Ioe. Faalogo malosi leoleo mai e tele le seleni na e leoleo lou lou Le faatali le vaiaso fou i le pololo pe toe maua se isi pololo. Ia, o lea e manaia le tau nei a matou. Ua 100% le tau. Agi lau laau. A manaia. Ia, faatalofa atu le atunuu. Paia ma le mamalu. Faatalofa i lau susuga i lenei taeao. Faafetai. O au ke fou i luga o le polokalame ae fiafia tele i le faalogologo atu i le 2AP. Faafetai. Aemaise lava le musika ma polokalame foi faalauiloa mai. Ia malo lava. Tele lava le musika Samoa, tele le fale aitu o le taugaliliga o le Ioe, sao lelei. Ioe. Ae malo nai toeaiina, nai tama matutua. Gogu ma gogu le fale gogu le mea alii. Ah! Ae o le gogu lelei lava lea ou te iloa lea i Savaii. O le gogu lea i Upolu, tailo ai se isi pepelo a Upolu, a o le pepelo lava lea o Samoa. E lelei pe a le pei le gogu na o Neemia lea na alu ma le ietoga. E, oi sole. Ia, au te iloa la e leai la e lelei mamao atu la le gogu lea i le Neemia lena. Pau lava le afu, o le o loa ulu popo'o matua su'e le ulu po'o lea ia, ia, ia su'e ia maua. Ioe, Su'e mai. sole. Matua faatapito lava le su'e mai. O le matautia o lea tuuaiga amio, sole. Na le mafaufau vae atu sa. E taita foi e fai ma le alofa alii. Ia, Ai ke iloa oe, ia. e uma le olaga nei e fiu e fai sana mea lelei, e leai se mea lelei e maua. Ah. E leai. E leai. E amata mai le ABC e tau o le faaiuga o le o le o le o le ABC e e, e nothing. Fai mai le tamaloa le e, e, lou grandfather i aso ia. A i ai le tagata e faalavelave i lou toalua, auala. A le mea e faanoanoa ai, lelei pe afai e le o i ai se fanau, a o le afifi uma i fanau nei mea, a ea? Me leaga na vaai. Ioe, sao lelei son. Ia, mo ia faasaesae lava le a faasaesae lava le le vae o le faamatua e faapena atu ai foi ma fanau. Ioe. Ae pito sili na na leaga, a magigi a ai e ia magigi ai nifo nai fanau. Ioe, e le e le e le sese le upu lena. A, Ia, tusi, ioe. Pito sili na leaga. Ae talofa e, talofa e. A, e alu aso sau aso. Ioe. Ae e, e le isi lava itu e sili atu la ona tiga ia te ia se mea o le a faia se tagata ia te ia. Ia, A. a tonu lava. A mea la ou te fai atu ai, ua tatau ona salamo. Ioe. Mo ai loa. Pu, pu nei ia, o lau nga fautuaga, Nehemia, a e mauaga mai le polokalame nei, tuu loa. Ioe. Tuu ia, aua le toe faia. Salamo nei, faatoese si aiga ma le latou ietoga. Pe toe faafoi le ietoga a le aiga. Se, ai sole. Ia ua vaai le manuia na le ua tafe mai Ausetalia ma Niu Sila a. Ia. O le mea sili ona leaga o nai tamaiti. Ia e le tio nisi i nai tamaiti aua e le o malamalama foi nai tamaiti latou ia i le a. E faafefea, ia, o le mea lenei vaai. A faafefea na sau le form 1 fetoai ma le prima 1 a tagata ua leva ona ola. Ua leva ona soifua Nehemia. Ioe. Ma e atu lava le tau o le suafa o le tagata. A, leaga lea ua faalauiloa uma mai. A faafefea na sau le pepelo a le upper fifth, fai le pepelo ka mai. Se mea foi na le isiga le mea foi le. Ki fea ia sekulimi. I. Ia ko ko le lole. A, Ioe. E se mea lelei lea mea. Sao Mai, lelei son. O ai sao lau saunoaga. O ai le faavavau e leai se mea na te maua. Ae pei e foi le fai mai le upu o le Tusi Paia. A, pei se mea foi se lafoaiga i luga o peau o le ea. Togi Ioe. Toso atu i, toso atu i. A o le mea pito i sili na leaga, le fesili nei, a o se tamā, a o ai sona tamā, Ioe. a o ai sona tinā, se tupuaga, a o fea sau ai. Le mea pito i sili la na leaga. Anyway, faafetai tele i lau susuga. Faafetai. Taeao. Malo foi i le au faatalofa mai ma le au e ui lava ina fou tou polokalame. Ia, ae e faalogologo atu pea. A maua se avanoa, ia ta mai lau pese foi na le tili lau pele so toe mafuta atu ai. Pe a Sili, tili. Alo lau afioga. Ia lelei, faafetai. Manuia tele lau aso, Ia, tatou fai tala pakele, faatasi le alii ma oe. Faafetai, faafetai uso, faatasi foi le alii ma oe. Manuia Ia, tele. ia faapena foi, soifua. Ia, soifua. Ia, nai nisi o nai tatou faatalofa lelei taeao, ia ae o lena, o le tulaga lena e pei ona i ai foi nisi o mataupu e pei ona outou silafia e le toe na ma le laina. Au ke ofo au i lenei tagata le alofa sa faia lea tulaga. Ia, i nai whanau foi ia sa malaga mai Salafai. Ia, e tuuina mai le la ia toga foi le le 30 anga. A, ia, mai ai faapea o le, o le leaga lena o le, le isi na leaga o le, le isi itu le lelei lena o mea nei o upega o fesootaiga. A, aua o le sa tuu ia nei i luga o le maketi, a, i luga o le Facebook. Ia ai la si ula lea sa message atu i si vaega sia e ona le ia toga. Ia o lea o le a ia faataua le ia toga ae omai tamaiti e momoli mai. Momoli mai lea i luma o se tasi o supamaketi na i Vaitele. O tu atu ai le ula lea, a, ma le tala la, ia tatou o. O atu lea momoli si whanau lea po na i alo tama ia i se tasi o fale i nā i Vaitele. Ma le faamatalaga, o e nofo mai faatali mai lou fale lea, faasino i ai ma le fale. Ma le tala na tuu i ai, o e faatali mai i so'u alu atu e aumai le tupe. Po o le mea sa fai i ai, e alu atu i le bank, a, se faamatalaga faapena, koe aumai le tupe le lui i okoga. Ae ke iloa oe, o le o atuga nga o o le alu atuga nga le ula lea. Alu atu a fiu nai tamaiti e toe fesootai, vili le numera, lea sa fesootai atu ai e le i toe tali. Lea oo mai lava i le taimi nei, e le i faapena lava ona toe maua se fesootaiga ma le ula lea. A o lea ua faagasolo ai suesuega, talosia o la ua oo atu i le Matagaluega o Leoleo. Ae o ituaiga o tagata faapenei ua tatau ona fai ai se faaiuga ia ona e le matagofie ma e le manuia ia foi faiga. A o le taimi lau atu o lea ua afa le fitu, i manatu o le a tatou share atu i tatou pese, ia pese pesega o le taeao. E talia foi tatou telefoni talavalu ma tatou lipoti i le maketi ma le fetalaiga e faasoo tauloa e pei ona ia tapenaina le tatou lipoti o le maketi o lenei taeao. Musu musu atu mai lava pesa le rosa a le vatu o le taulaga o Apia. Musu musu atu, Musu musu atu, i lau talinga, i lau talinga. Aua e te tei pe te tauina i ta i lou aiga. Ae ou te tausi lava, Ae ou te tausi lava, ma le loto atoa, ma le loto atoa. O le usitai ua sili i le gao o le mamoepoa. O lou vaa na ta'i sasae, toe taliu ana ta'i sisifo. E leai ma se fuala aua tau ai lou loto. Toe taliu ana ta'i tai, toe taga i uta. Aue o le fuala au sa tupu i le mauga. Sau ia oe darling, Sau ia oe darling, te i fai mai sau tali. Se i fai mai sau tali. Ou te nofonofo ou te le sausala sina upu e tasi. Ae ou te fiailoaina. Ae ou te fiailoaina. Sole sou taofi. Sole sou taofi. Po le a ave a o oe fai lea mo ou tofi. O lo'u vaa na ta'i sasae, toe taliu ane ta'i sisifo. E leai ma se fualaau e tau ai lo'u loto. Toe taliu ane ta'i tai, toe taga i uta. Auē le fualaau sa tupu i le mauga. Musumusu atu. Te musumusu atu. I lou taliga. I si ou taliga. Aua e te te'i pe te tauina i tai lou aiga. Ae ou te tausi lava. Ae ou te tausi lava. Ma le loto atoa. Ma le loto atoa. O le usitai ua sili i le gao o le vao o e poa. O lo'u vaa na ta'i sasae, toe taliu ane ta'i sisifo. E leai ma se fualaau e tau ai lo'u loto. Toe taliu ane ta'i tai, toe taga i uta. Auē le fualaau sa tupu i le mauga. O lo o taumafai atu i le mamao. agaga puupuu, ae sili ona taua, lele ola lau pele faamagalo mai i maua. Manuia oe ua valaauina, o loo e tutumau. Ou ola ai le malo e faalavau. Talofa tapatai mai le tumutumu o lou agaga, mai le vaai i toe taimi o lau paama. Ua leai lou tapasa, lou sulu i le pogisa. Tofa toekia mele ola. E le faagaloina a taua mafutaga, tumau pea i lou loto le malie o lau gagana. Ou te manatua pea lou tauana, lou fia mafuta faatasi ma si au fanau. Talofa tapatai mai le tumutumu o lou agaga, mai le vaai i toe taimi o lau paama. Ua leai lou tapasa, lou sulu i le pogisa. Tofa toekia mele ola. Tofa toekia mele ola. foi feaga mai le fapesa le puni a lava pei ona i ai le faatuga lena le uso moni aso vale. Se na ia. Na muai faasalalauina le 1998. Tusiaina e le susuga le faafeagaiga ia Lale Peteru. O le ofapese le puni alavaa mai le afioaga o Vailele. A le Tamalawati o lea ua toe 13 minute o toe le ta lea o le itula e 8 i lenei taeao. Ia, faatalofa atu pe afai o lena ua faatoa e maua mai le siufofoga le luapi. Ia, faatalofa atu foi i le fetalaiga mau i lenei taeao. Ia, faatalofa atu Fuatia, ia, malo foi le tauatae i lenei taeao fou, taeao o le Aso Faraile, o le aso lona fitu lenei o le masina lenei o a Novema 2025. Talofa lava, malo le tautua Fuatia, malo foi le fogafoga i le tatou atunuu i lenei taeao. Ia faatalofa atu i le tapuaiga a Samoa i lenei taeao fou o le Aso Faraile, a lagi lelei lenei aso i le maleifua mai o le mamalu o le atunuu, e le gata o Samoa, ia e manatu o lo o faapena foi ia Aotearoa ma isi itu o le lalolagi o lo o e mafuta mai ai po o fea lava. Ia faatalofa atu le tatou polokalame ia te oe. Malo le soifua manuia i lenei taeao. Sau nei taeao Fuatia, ia ua amata ona tumutumu tai i le taulaga, a, aemaise lava o i le Pulega o, o Tinei Mu ma Faalavelave Faafuasei po o le FESA, ia aua o i ina la e faamaopoopo ai ia le tatou solo lea taavale teuteuina ia po o floats ia le Miss Samoa, a, le sailia o le tausala o Samoa i lenei tausaga. Ia ua, ua, ua toe o se aga, ua faitau aso, lea ua uma le faitau masina ma vaiaso, ia a lea ua faitau aso. Toe o nei, ia, o le toe tā lenei, ia, taeao loa, ia, alo atu loa tamaitai toa-12, ia, ma aveese atu ai loa le pale o le tamaitai o Litara, ia, ae tuuina atu i se tasi o le a faamanuiaina i le i le tauvaga lenei o le sailia o se tausala o Samoa o lenei tausaga ma le 2026. Ia, 12 ia le aofai o tamaitai lea e saili ai le tatou tausala mo le aso lea a taeao i le afiafi. Ia, o le a faia lena i le Apia Park, i le nofoaga foi lea a le asosi soka a le tatou atunuu. Ae manaia ua onapo lea sa faatonuina ai le latou pre-interviews. Ia. Ia, po o latou tali ma fesili. Ia, ananafi, ananafi i le aoauli. Ia, manaia le tulaga foi sa i ai le folasaga a tamaitai 12, ua na amata i a latou folasaga po presentations. Ia, ona tuu atu lea o fesili pe tolu e fesili a faamasino, ia ona tali mai ai lea o nei tamaitai e fua agai i luga o latou folasaga e pei ona i ai ia le na faamoemoe i le aso ananafi. Tusa la, e uma ane la lenei vaiaso, ia, taeao la, pe na i lua ea ia vaega lautogia, categories. Lea o le a faataunuu i le aso a taeao, ia, ma tuufaatasi atu ai lea ma, aua o lea ua maea ona faamasino isi vaega. Manaia, o le manaia e suisui lava faiga, a, suisui lava faiga pei o le a lea upu e sui faiga ae tumau faavae. O lona uiga e suisui lava, ia, o le manaia foi la le faiga o lenei tausaga, ina ia aua ai ne i umi se taimi e faagasolo ai le tauvaga i le po lea mulimuli, a, manatua o lea tatou te tua i le pogisa, ae faafetai foi i le Komiti, ia ua mafai ona i ai se tofa foi lea e ae, ia o le a sui faapea. Aua o tausaga la, o le tele o tausaga ua mavae, o le tele ia o vaega po o categories sa fuatia, sa faatino ai ia le faiga o le tauvaga tausala. Ia o le isi vaega lea ua aveese, ae pe na toe tuu foi i totonu i le isi taimi, o le mea o le popo. O le faiga o le popo. Le ua toe, le ua toe, le na amata mai le tausaga lenei. Ia, le ua toe tuu foi i totonu, e faapena le faiga o le tauvaga lenei. Ia, ae o le taua o le umi ona faagasolo a latou activities ia, e uma ifo le vaiaso po o le lua vaiaso lea, ia ua maua foi le toa. Ua maua le toa o tamaitai ua ua mafai ona ua le o toe i ai le fefe foi lea a ma le popole o le isi e alu e tautala i luma o le o le mamalu o le atunuu. E oo atu la i le po lea, ai, ua o le atoa au kenge ia ko e 12. Aua o isi vaega taua lea i le aso a taeao o interviews, a ua pei o le vaega mulimuli lena, ia o faaaliga foi lea o mea o ofu po o laei traditional wear. Ia pei lava la le le ua i ma le popo, ia ma le vaega lea e tulimatai e le atunuu, mea o taleni. Ia, o le taleni. Ioe, tasi lena vaega e ese le matagofie foi. A e silasila foi la i ai pe a tatou toe tomanatu i tua i le taleni a le a le tamaitai o Verona lea na pale ai toe pale mai foi i le a i le tausala o le Pasifika. Ia e ese foi le matagofie. O le uiga foi lea o le faamatalaga, o le creative ia o tagata Samoa. E oo i laei o tamaitai le pule tasi, a ia le po o le traditional wear foi, o le manaia ia, o le matagofie. Ia ae a faamatala nei la le taimi lea savali mai i luma, oka, te fia faalogologo ia le taimi lena fuatia, o le part lena e ese lou fia faalogologo ai. Le faamatalaina o le suiina, o le mea la e fai ai le laei, a faapea o le lopa, ia o le lopa na aumai mai fea? O le alo na fesootaiga. O le alo na fesootaiga ma le, ma le, ma le, ma le theme o le, o le, o le, o le sailiga o le tausala. O le manaia ia e ese le, e ese le lota, lota mitamita ai foi o tatou tagata ma latou taleni. Tusa o le, o le tau, o le tauvaga lenei, e le gata mo tamaitai, a o lo o showcase ai ia le, le atamamai o tagata Samoa ma latou taleni, a, i le fauga, i le fausiaina o mea nei o laei, aemaise o le faiga o mea o taleni. E oo foi la le popo, oi se a fuli foi la e sikaili le faiga o le popo, o le matuā matagofie a. Ioe, ia pei o le tulaga lena, a, e le faapea na o le sailia lava po o ai le tamaitai o le a manumalo, ae pei o le, o le tulaga lea e, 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 e a foi le igoa e, e taua tele ai le tauvaga lenei, o lea e faailoa ai ma faaalia ia le a foi, le atamamai o taleni, o agavaa, o tomai o tagata Samoa, le fausia mea nei o laei, ia ma taleni ma tulaga eseese faapena. Aua e pei o le tamaitai lea e tauva pei e na o se e pei o se e pei ona e sauna e fetalai e maui o le pei se aumapasa foi lele o Ia. Ia aua e pei o latou ia e omai e faailoa mai feletaiga ia o le design a lea faleofu. Ioe. Ia o le pei foi la ona i ai ia le le le, le tatou sui foi lea le tatou Matagaluega ia Folosaitu. Ia. Ia Folosaitu lea design le ofu a le ofu a le contestant lea number 11. Ia le Miss Paradise ia o faapea oi sole e le maimai foi Folosaitu ali. Le matou malaga i Ausetalia i le tausaga na tea nei, ia Fepuari. Matou i o la i Newcastle. Ia na ou fesilisili lava lea i ai, aua o lana ofu lea na laei ai le tamaitai ea lea na, pe na manumalo ea ua ou le mautinoa. Ia, o le a se tulaga o i ai lena, ia, a o Folosaitu ia, pau lava le mea ia faailoa lana taleni. E le o naunau foi ia ia i, ae ese le manaia o le laei na, na foi na mamanu e le, e le, e le susuga ia Folosaitu, a, ia, talosia ia foi le faamoemoe o lenei foi tauvaga, ioe. Faigata o tino o le Maota. Ioe, o le tamaitai o le Maota, a, mea la lea o lo fai atu e fai mai, ae leai se aile, a. Ia, faatalofa atu ia Fola, nei taeao, hi Onse, ia, talosia ia le faamoemoe, ia manuia le agai mai. Ia, o le, o le isi la vaega foi lea ou te, te maitauina i mea nei, a, mo le, mo le mea o le proud o tatou aiga, a, a faapea la o lea e alu ia po o se tama sota, sota aunty, ia po o sota tausoga foi, lea e i ai lona alo lea e alu le tauva. O le aiga atoa lava e omai e support, a, e lagolagosua i le faamoemoe o le alo o le aiga. Ia aua e mitamita uma ai lava le aiga atoa ma le nuu. A, o le nuu, aemaise o le nuu. Ia, ou te manatua le isi tauvaga po ua 3 i le 4 tausaga talu ai. Na i ai la le tamaitai o le matou nuu e nofo i o i Ausetalia. Ae na omai faapitoa lana sau si ona tamā foi lea talosaga mai faamolemole e manaomia lava le lagolago. Ke loa la oe fuatia, na fai lelei ia e si, a, e si, e si, e si koiinga ia mea o pasi, ma, ma, ma vaku ticket e o mai uma ai. Oi se na kumu saisai le makou nuu. O le isi ia, na o le ticket lea na sau ai leai ma se kupe ai ai se mea ai gauta. Ae sa fai la i gauta i le, i le gym. A le manaia le mau ia o le, o le manaia o le taimi lea o le tatou parade ma le tatou taaloga. Ia manaia le faaaoga le parade lea e omai e so, fai mai le solo, solo savavali. A, ia e taua foi le, lenei faamoemoe aua o lea e loma le tatou taaloga lea i le faaiuga o le vaiaso. Ae ana nei taeao Maui na talatalanoa ai ma nisi foi o le tatou paaga faafofoga. Ia le mataupu foi lea ou te iloa la ua, ua, ua silafia uma e le toatele. Le maula foi lea na sau ave ia toga nai tamaiti Oi, foi mai oi. Salafai. Ah. Ia. O lea sa ou matamata foi i luga i le video o le faatalanoaga i luga o le Facebook page. Ia, o la e faamatala la e si tama lea na, na, na sau ma le toga, o ia e, on, e onaina le, le ie, o ai po se ia si ona tinā. Sona tinā. Ia, lea sa fesootai atu ai, fai mai o le latou ie toga na faasalalau i luga i le maketi online. Fia faatau. Lea la na tali atu ai loa le tagata lea, o mai loa nai tamaiti le mamao le mea na omai ma le toga, fesootai atu i le telefoni, faatali ia Frankie, Vaitele, ia, ma sau ai piki ai, ae ese le mea na alu tuu ai nai tamaiti. 30 anga. Ah. 30 anga. Ka fio la. Ioe, ese le, ese le ta lagona o lota faanoanoa, a. Lagona lota faanoanoa i nei ituaiga mea faapenei aua e, e le mafai ona ota faia i se isi lea ituaiga mea. Ioe. Ae oo foi la iā ita, a faapea o, o, o lata tama lea na sau e, na alu e ave se mea faapea ae a mio faapea i ai se isi, ia e matuai lagona lota le fiafia, a. Ia ae faafetai le Alii, o la ua toe foi saogalemu i lo latou aiga i, i, i Salafai. Ia ua o pe a na sau nei la alu kiaʻi i luma o se isi mea e le i o ngai tamaiti o la e omai. Leai se tupe e toe pasese ai i o i Savaii o lea na omai e faamoemoe mai, o le tupe e maua mai le toga lea, ia po o le a se latou faalavelave o la e faatali mai. A, a fuatia. Sao lelei. Ia ae faafetai foi i le i le nofoaga na tu ai, o se tasi foi o tamalii e le toe, a, Ioe. lea foi sa agalelei ai ma Agalelei tuu i ai ma le, fesoasoani, tuu i ai le seleni toe e pasese ai toe nai pasese fanau. ai. Ioe. Ia ae e taua foi lea mea e fai ma aoaoga, a, mo fanau foi aemaise o matua, aemaise lava i latou foi e malaga mai. Ia o le, o le, o le fai faalelei i ai o se upu i fanau, ia seiloga ua avatu le seleni faatoa, a leai, ia toe foi mai ma le. Ae pei lava ona ou fai atu foi ananafi i le ma talanoaga ma Saleaula. O, o ituaiga mea faapenei, lea e ala ai ona faaeteete lava tatou i mea nei o le fesootaiga televavave. A, pei ona i ai le la vaiaso e tuanai atu ma faalauiloa sa faia. I le mea la lenei o, lo, o, lo, o lou soona talitonuina o le tagata e te le masani ai, e te le i vaai muamua i ai, a o lea e fetaui mai iā oe i luga o le o le a foi o le maketi online, a i luga o fesootaiga televavave nei. E i ai le taimi na, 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 na faatau mai oloa a se tasi foi i luga. Ia o kikilo atu la i ai, o le manaia ia o nai seevae. A, o seevae fou a, manaia foi la kau. Ia o lou message loa lea i ai fuatia. Ia ae tali mai la o le, o le, o le tamaitai. A, ia, ou fai atu la lea i ai, kou te kilivaina. Ia fai mai, ia, fai atu, ia, kiliva mai la, lea la ou faatali atu. A, ia tau loa i le telefoni, ia valaau mai loa fesootai mai. Ia na sau lava lea o si, o si tinā, ia muamua ou iloiloa uma mea uma, ia ma fai ma talanoaga, ia faatoa ave loa i lana seleni. Ia o ituaiga mea la na, e, e, e tatau lava ona faaeteete i ai, a. E lelei foi lava la le fai i ai, sau, a, tagata le ona le oloa, sau lea, ia a faalavelave, o Salafai le, le talanoa i ai, e le o talanoa i Upolu. Aua ana faapea o Upolu, se manu e fai i ai, ia susu mai la e piki atu, a, ma aumai le tupe, ma aumai le seleni. Ia, o nisi na o nai talanoaga o lenei taeao ona o lea ua ta le valu, ia, ou te iloa o lea o le a tatou see atu toe faasalalauina o a tatou talafou e pei ona tapenaina e le vaega o talafou a le 2AP i lenei taeao. Talofa lava o tala fou mai Vaifanua. I Talatomua, a o taumafai ai e ofo le fesoasoani mo i latou ua aafia i soliga tulafono, ua faapea ona faataua mai ma le fesoasoani mo i latou na faia soliga tulafono, ina ia mautinoa e saogalemu le lumanai pe a toe fuataina ma faia se suiga lelei ma fulitua i amioga nei e solia ai le tulafono. O le autū lea o le fonotaga, na tali malo ai le Matagaluega o Faamasinoga a Samoa i le aumalaga le Matagaluega o Faamasinoga i Iapani, lea na taitaia mai e le Sui Minisita o lea Matagaluega ia Yoshiyuki Suesumi. E galulue faatasi Matagaluega nei a atunuu e lua ina ia taumafai e maua e tagata ua aafia i soliga tulafono le avanoa lona lua e faia ai se suiga lelei e ala i aoaoga ma polokalame e faia i totonu o toese ona atagia lea o faiga amiotonu e sosolo i le Tulafono. I le pepa o faamatalaga mai le Matagaluega o Faamasinoga a Samoa, ua taua ai le taumafai o le fonotaga i le vaiaso nei e faatu se ofisa e fai ai polokalame toe fuataina nei mo amioga a tupulaga talavou ua aafia i le talepefale, sauaga, aisa ma isi. O le fale talimalo o le taumeasina sa faatino ai le feiloaiga e ala i le ava ma na saunoa ai le Afioga i le Minisita o Faamasinoga a Samoa Honourable Fesola'i Apulu Tusiupu Tuigamala, o lo o saili auala lava le Malo e ala i le Matagaluega o Faamasinoga ina ia taunuu lea faamoemoe. Na asia le falepuipui i Tanumalala o le Faalapotopotoga o le Salvation Army ma le toomaga moe puapuagatia ma matauina ai auaunaga o lo o ofoina e le gata mo i latou e ogaoga aafiaga o soliga tulafono na o latou matauina, ae o i latou foi na afua ai uiga le taupulea. O lo o i ai le faamoemoe o le tausaga fou e usuia ai lea fonotaga i le Malo o Iapani. Ua patipatia i le vaiaso nei le atoa ai o le 4 tausaga talu ona faatuina i Samoa le Ofisa Autu mo Mataupu Tau Suiga o le Tau o le Pasefika. O le tausaga 2019 na tatala aloaia ai le nofoaga autu i Vailima i le vaega o lo o i ai le Ofisa o le Siosiomaga o le Pasefika, le SPREP i Vailima. E pei ona silafia, o le Ofisa mo Mataupu Tau Suiga o le Tau na fausia i le galulue felagolagomai o le Ofisa o le Siosiomaga o le Pasefika, o le Malo o Samoa, o le Malo o Niu Sila, atoa ma le Malo o Iapani faatasi ma ana paaga. Ua tele matatia ua faatutuina ma vaega maualuluga ua ausia, e pei o le faatupulaia o le numera o tagata e aoaoina i tomai tau i le siosiomaga, mafuaaga o suiga o le tau aemaise o auala e foia ai, ae faapena foi i le fesoasoani mo atunuu laiti o le Pasefika i auala e maua ai seleni mo a latou poloketi e tali atu ai i suiga o le tau. I le saunoaga faapitoa a le Afioga i le Sui Palemia ia Honourable Toelupe Maoiautele Poumulinuku Onesemo, na ia faailoa ai le tulaga taua i le Malo o le galuega o lo o nafa ma le Ofisa Autu o Mataupu Tau Suiga o le Tau, ona o Samoa le isi Malo o lo o aafia tele i lenei luitau tele. O le taeao nei o le a faatautaia ai le solo tele o taavale teuteuina mo tamaitai e toa-12 o lo o tauva mo le pale o le lalelei o Samoa 2025-2026. O le a faia lea i Apia e agai atu i luma maota o le Malo, ma o le a faailoa ai foi ma le tausala ua sili lana taavale teuteuina. I le vaiaso mulimuli lenei o le faamoemoe, na agai ai tamaitai i o latou afioaga i le amataga o le vaiaso, ma feiloai ma o latou tagata o lo o lagolagoina i latou. O le ogatotonu o le vaiaso na faia ai le uluai vaega o le tauvaga, i le faaalia o laei mo matafaga, Atoa ma Puletasi. O ananafi lea na faatino ai uluai faatalanoaga aloaia, ma o le po o le Aso Toonai o le vaiaso nei lava, o le a faatautaia ai le uluai vaega mulimuli o le tauvaga, ma iloa ai lea o le a sola ma le manumalo e avea ma tausala o Samoa 2025-2026. Tala fou nā mo lenei vaega o le aso, manuia tele fuafuaga o feagai ma le atunuu. Ia, o lena ua faafofoga le tatou atunuu i le toe faasalalauina o a tatou tala fou mai Vaifanua mo lenei taeao pei ona fofogaina atu e Matauaina Isaako o le vaega o tala fou mai Vaifanua. Maua se isi faaopoopoga i le afiafi a nanei i le ta o le 5 ae la e faafofoga i lona toe faasalalauina i le ta o le 12 i le aoauli o le aso. Ia ae toe faatalofa atu i lenei vaega o le taeao. Ia manaia foi si tala lea, ese le manaia o le tala lea na aumai i o i le feiloaiga a le Matagaluega o Faamasinoga Fuatia ma le Faamasinoga a le Aumalaga lea na malaga mai i o i Iapani. Ia o le tulaga foi lea o le taua, o le taua o le faatauaina o le tagata ua nofo sala, a, ina ia toe faia ni polokalame foi lea toe fuataina ai ia le soifua o lea foi tagata ua nofo sala i le toese. Ia ae o lea ua 8 minute ua tea ai le 8, o le a ta see atu ia Faasoo Tauloa Fuatia, ia po o le a se tulaga o i ai le maketi i lenei taeao. Ia, faafeiloai atu, faatalofa atu le tatou atunuu i lenei taeao fou ma lenei aso fou. Viia le Atua ua tatou feiloai foi, lea ua tuusao atu a tatou faasalalauga i le tatou maketi nei Fofoga nei. Maimoa mai lo tatou atunuu, ia lea ua tele lava ina taunuu mai se vaega tele o le atunuu, le aufaifaatoaga, ia ma le tele foi o latou e i ai a latou poloka o pisinisi, ia o oloa faatau e faasolo ai foi ia lenei aso Faraile aemaise o le agai atu i le faaiuga o le vaiaso. Ae usu mai lou maimoa, o le a faasolo atu i ai le tatou polokalame, ia mo le tatou lipoti i le maketi. Ah. Ia, o le talo lea, ah, fea sau o le tatou talo? Tausaga, ah, ia lena, ah, maia, 1, 2, 3, 4, 2, 4, 6, 8. 8 talo i le 20 talo. Ia, tau lelei lava mo le Aso Faraile ma le Aso Toonai taeao. Ia, lelei e lava le faasoa, le isi talo lea. Fea le owner o le plantation lea? Ia. Tau, tau. Ia lea, a, ava, ia ese foi ia Skyly latou o le talo lea. Fai sau o le talo. Sau mai Falealili Paukasi. Oi, ia, ka mai Falealili. Ia, Falealili Paukasi, na usu mai nei taeao pe sau gafi. I, sau nei taeao. E se taavale pe na mai le pasi. Mai taavale. Fa talo 20 kālā, leaga lelei la puaa talo. Ah. Ia, sao lelei lau susuga. E, lelei e i ma le popo ma isi mea pe. I, ma le popo. O, foi le popo. Ai foi le suafa kau. O Iosua. O lau susuga lea e fai le faatoaga. Ah. Ia. Lelei. Maua e tele faatauga o lenei aso. Ah. Lelei lava. Ia, fai misiluki. Maimoa mai fai misiluki. Tasi o poloka e mautu maua le fai misiluki, fesau ai le fai misiluki. Pea. O tuala. Tau ai ma le maukeni. Ah. Pea ngā. Ati le vaega e apula e fai le panikeke. Ia, manaia maua ai ma le fala. Ah. Kamako, maua ai ma le pepa koko. Ia, le pepa koko, fia kau le pepa koko? 10 kālā le pepa koko, esi, kasi, poloka, tele me e i luga o le laulau. Ah. Ia, manuia faatauga o lenei aso. Ah. 2, 4, 6, 8, 8 popo, 5 kālā. Ia, o le faaopoopoga lena o le tatou polokalame o le Lipoti ma le Maketi i Niuifugalei. Malo i le aufaifaatoaga, le au galulue o le tatou atunuu, lea foi ua mafai ona tuusaoina atu ai, ia, ma molimauina le tatou lipoti i le tele o vaega eseese o fua o faatoaga, o fua o faaeleeleaga, fesoasoani e tali ai manaoga o le tatou atunuu i faatauga i so o se itu ma so o se vaega. Asiasi mai i le tatou maketi i Niuifugalei, maua se isi faaopoopoga i le aso a taeao. Manuia tele lenei aso i tiute ma galuega. Vaai atu o le talo mai Falealili lea na muamua mai lava i le taeao po a fai ai si mamao ae usupo mai lava le mamalu o le tatou atunuu e aumai a latou meamata e faatau i le maketi i Fugalei. Ia lea foi ua matau atu, a e sole, matuai usupo a tagata i le maketi, sole ua tumu le maketi e le i taitai lea faatoa tea na o le 6 i le taeao i le taimi lea ou te vaai atu ai. Ia, ae malo, malo lava i le tatou atunuu. O le tulaga lena e i ai le tatou maketi i Fugalei, pe afai o na e te moomia se meamata, ia, po o se fualaau faisua, ia, po o se, o a lava isi ituaiga oloa eseese, ia, mo le fofoga taumafa, ia, susu ane ma tala ane aao i le maketi i Fugalei. Lea ua silasila atu le tatou atunuu i le tatou lipoti i lenei taeao. Ia, maua se isi faaopoopoga o le tatou lipoti o le maketi, taimi masani, i le taeao a taeao. Sao lelei. Ia, o lea foi o le a taumafai atu ai ia le tatou faasalalau i le aso a taeao. Au kikilo aku le la popo a maukegi. Ah. Ioe. Ioe. Ia, o le tasi lea o fualaau aina foi lea faisua, ia, e fai ai so o se ituaiga meaai, ia, aua e le gata ina fai le supo. Ia, o le tama foi lea ua ou vaai i le mea o le tagata e faaaoga le maukegi foi lele e na o se i tulou lava le faafofoga a le atunuu, na o le faapu o le pito i luga, aveese i fafo fatu, ae tuu i ai le elegi o le gao ae tao le umu. A o le manaia ia. Ia po o le pi supo foi faaaoga e isi. Ia a o le isi la tulaga foi lea, o le falai ai la o le elegi. O le, o au la o le matua fiafia pe a falai ai le elegi i le, i le maukeni. Aemaise la le tama foi lea pei ua samasama ua matua a manaia ia o le maukeni. Ia, la e maua le maukeni na i o i Fugalei i lau vaai atu i ai. Agai ane i ai, susu ane i ai pe afai o na e fia maua ni au fualaau faisua, ia, mo le kukaina o taumafa i o i lou aiga. Faatalofa atu i le susuga ia Utu Faasili, ia aemaise o le pulega a le tatou maketi. Ia le latou foi galuega fita e pei ona feagai ai. O vaai atu le tele o fua faaeleeleaga ma meamata, o le taua foi lea o lou susu sao i o, aua o lea e tele le aufaifaatoaga. Ae alu atu e le faamalieina oe pe le lava lau seleni, e le mafai lava ona ona tuu mai se tau maualalo pe a e le talanoa sao i ai i le aufaifaatoaga. Ioe. O tatou uma o Samoa. E faapena le tatou soifuaga nei ma le tatou tu ma aga e fai le va fealoaloai, ia, ae talosaga atu lava e malie, le lava laka seleni, ae pe e le fia maua saka maukeni e ave. Ioe, ia e faapena lava, mo le mea o le Samoa e faapena e loto alofa ma... Ae lelei lava lou susu e sao ai oe. O le alu ai i gauta e lelei na e te malamalama ai, aua a e na o lou kilokilo atu faapea, ae lelei lava lou susu i ai i gauta. Aemaise foi le taimi lenei o le taeao, se i tali atu le ta telefoni. Talofa. Kule mune lala. Ia, faatalofa atu i lou sa seelua, lau fetalaiga Mauisiisii, ia faapea foi lau fetalaiga Lealataua Fuatia, tusa ma lenei taeao ma le lua taulogologo ma le lua galuega maeaea, fia faafofoga foi ma fia faalogo le mauga o Lealuga, tusa ma le molimau ma mea o lipoti e tusa ai ma le mea o lo o tutupu i le tatou atunuu, ia aemaise foi le maketi pei ona lua to malaulau mai mea o lo o maua i le maketi. Faatalofa atu ai ma faafeiloai atu i lo lua sa seelua. Ia, ae faamolemole lava, po ua oo i taimi o faamanuiaga o aso fanau pele. Ia, saunoa, o lea ua, ua tatou i ai i le taimi o faamanuiaga. Ia, faafetai. Ma, ia, o si ou atalii e atoa nei lona 44 tausaga, ia ma lona afafine e 12 tausaga. O nei e atoa le 12 tausaga o lona afafine, ia a o taeao, leaga ou te iloa e le au le tatou polokalame i le aso a taeao, ae ua ka avatua i lenei taimi. Ia, O ai le, o ai le suafa o le 44 tausaga? O Loli Avasou Peniamina. Loli Avesou? Avasou. Avasou Peniamina. Peniamina. Mai fea foi le afioaga? I Falelauniu. Falelauniu. A o Savaii lava ia, a o lea ua nonofo i inei. Vaipu'a a? I, ia ma si ona afafine la ua 12 tausaga. Ia, o ai le suafa? Ia, o Tinapela Peniamina. Tinapela Peniamina. Ia, saunoa faamanuiaga. Ia, ia, faafetai mo le avanoa. Ia, tatou viia lea alofa ma le agalelei o le Atua, ina ua molimoli mai foi lo outou soifua ma so tatou ola, tatou aulia ma le manuia foi lenei aso. E vivii ma faafetai ae i le Atua, ia ona ua aulia le fanau nei aso. E le ni aso faitauina faigofie, ia i le faasologa maiga o le olaga, ia e faafetai i lana puipuiga ma lana leoleoga, ua mafai ona aulia mai nei tausaga e tele, aua e le faigofie le savaliga. Ae faafetai i le Atua i lana pule faasoifua ma lana alofa, ia o lea ua tatou aulia ai ma le manuia nei vaitau o le soifuaga, a o faaifoifo ma gagaifo le tatou folauga mo lenei tausaga. Ia alofagia e le Atua, ia saga faamanuia ni, oi ma faaopoopo ni aso se tele, ia ma ni tausaga se tele mo le fanau aua le mafutaga, ia ma le matou mafutaga i si o matou aiga nei. Ia pei o le uiga lea o le faamanuiaga e avatu i nei i le toeaina ma le fanau, ia e faamanuia ai le Atua i le ola aso fanau ma le agaga faaaloalo. Ia faamanuia le Atua Fuatia, ia faamanuia le Atua i lau fetalaiga foi ma le fetalaiga ia Mausiisii, ia ma le tou ofisa e tusa ma lau tou taulogologo i lenei aso ma le agaga faaaloalo. Manuia lava le faaiuga o suega a fanau. Loli, faafetai mo faamanuiaga. Ia faamanuia atu foi i le aso soifua o le fanau. Ia maua nisi aso tele faapenei i le lumanai. Manuia lenei aso Loli. Ia faafetai. Ia manuia foi lau lua galuega. Ia faafetai. Ia soifua. Aso 7, aso 7 lenei o le masina o Novema. O le matou aiga la, e i ai le tagata e fai, la e fai lona aso, o lona aso fanau lenei. O lou tuagane laitiiti, a o lou uso lea e mai. E laitiiti foi. Ia o taeao la, e sosoo lava la aso. 7 ma le 8. O le 7 ma le 8. Ia e faamanuia atu ai ia lua aso fanau lenei aso. Ia o le mea saulia lava ia te au ia, o le aulia. O le aulia. O le aulia. Aua e ke le iloa pe ke aulia le isi ou aso fanau. Ae faafetai i le Atua, ia lea ua faaopoopo nisi tausaga o le lua soifua. E ui lava la e maua i mai o le tino, ia ae viia le Alii o lea e matau atu lava o lo o alofagia pea e le Atua ia le ola. Ae e atoa ai le 51 o le isi, ae 53 ai le isi a taeao. Ioe, e soo aso lava le vaega ia. Ioe, tele nei tausaga. Lelei lava. Faafetai i le Atua, viia lona alofa. Ia aemaise foi o si atalii o si alololi lea na faamanuia mai e Atoa nei. Lona uiga o le aso 7 foi lona aso fanau. Ioe, aso 7. A o taeao ia, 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 le afafine o... Le afafine, a. Alofa. Ia, faamanuia atu ia soifua ia o susuga ia Loli Avaso Peniamina, ia aemaise foi o le afine ia Tinapela Peniamina, pei ona faamanuia mai ai e le tama matua ia Loli mai na i Falelauniu ma le afioaga o Vaipua. Ia o le afa o le 8 lea e mafuta mai ai ia le tatou faatasi mai ai le tatou foi faleoloa foi o faatoaga maui lenei taeao. Ia o le a vavae foe i se tatou faafiafiaga a taliu mai, ia se i talitali atu ia Soke ma Greg po o tai taunuu mai o le faleoloa faatoaga. Ia manatua foi, e le i misi lava se aso Faraile ma se tatou sei, oi ma se tatou giveaways. Giveaway. Tusa la o le giveaway le fai, ia o le mea o le mea o le voucher foi le fai lau faatau pe a sao lau tali i fesili a le aualii ia pe a omai. Ia, Vaega o le taeao o le tatou polokalame o le Talofa Samoa ma le tatou faasoa. Ia o lea ua fiafia foi le o matou faatasi ma sui o le faleoloa o faatoaga i le tatou atunuu, ia aua foi le faalauiloaina o le tele o tatou oloa, ia mo le mamalu o le aufaifaatoaga a Samoa o lo o feagai ai ma le atinae i totonu o afioaga. Faatasi atu ma Soke ma Greg, malo le soifua manuia i lenei taeao. Fofoga o le polokalame i lenei itula o le taeao. Ia, o le faatalofa masani lava i le tatou polokalame i paaga uma le tatou faleoloa i ona lala e tolu tasi i Salelologa, ia ma le lua o lo o tautuaina le tatou motu Upolu nei i le lala i Fugalei. Ia, faapea foi ia le tatou lala i Vaitele, le tatou lala autu. Faatalofa atu ma ofo alofa atu ia tatou paaga uma e le gata i tatou paaga o le aufailafumanu, laau toto, ia ma matou le gataifale, o lo o fiafia e faagogota, ia e faatalofa atu auā o a tatou paaga nei, o lo o ua i ai ia tatou oloa uma lava ua maua i le faleoloa faatoaga, e le o faapito augafa foi lea le faiga o le tautua a le faleoloa oloa mo faatoaga. I so o lava se vaega o lau atinae, ia o lo o ua maua, ia ma ua lava ma totoe a tatou vaega uma e tali atu ai le faleoloa oloa mo faatoaga i au atinae o lo o ua tapenapena le gata o atinae taumatamata, ia o atinae ua iloga ona i ai, a o lo o manaomia ni oloa mo le faaalualu i luma o lau atinae, o lo o ua talia e le faleoloa o faatoaga ia lou susu atu ma tala atu aao, ae se i o matou autalatalaina nei vaega uma, ia aua le alualu i luma o lau atinae. Ae mai ia te i maua nei e fai ai ma fofoga o le Pule Sili ma le mamalu o le tatou company. Faatalofa atu Samoa. Good morning. Ia, malo, malo saunoa Greg. E fai foi oe ma sui po o le fofoga taumoli foi o le Pulega ma le Faleoloa ma le lua vaa seelua i le tatou polokalame i lenei foi taeao. Ae, ia, saunoa ia, po o a ni a tatou faapitoa o i ai i lenei vaiaso, ia, aemaise foi se taimi mulimuli ane, ia, ona tuuina atu foi lea o le tatou fesili i le atunuu, maua ai foi sina faamanuiaga mo le au faatau. Ia, malo lava faafetai, ia, i le mamalu o le tatou atunuu, pei ona e saunoa ai ni faapitoa. Manatua 23 ia vaiaso nei o faaalu a le tatou faapitoa i luga o le tatou TV, e le gata foi i lea o le tatou leitio. Ae manatua la Ivy, manatua la Maui, o le a faamuamua le tatou fesili. Leaga o le tatou fesili e patino tonu ai le tatou faapitoa, lea na alu ai le tatou polokalame i le lua vaiaso talu ai, ma lea foi o le a fai ai le tatou polokalame i le aso lenei. Ae lelei le fai o le fesili, na tala lea o le tatou laina mo le mamalu o le tatou atunuu, tuuina mai laia le tatou tali, ia ae toe faaauau loa laia nisi o tatou, tatou faapitoa, ia mo le mamalu o le tatou atunuu. Ia, o le tatou fesili la e faapea, o a tau mai ni masini se tolu po o se lua o lo o faagasolo ai le tatou faapitoa, ia, i le taimi lenei. Ia, o le tatou fesili lena mo le mamalu o le tatou atunuu, $50 ia le pepa, ia, talafua o tatou oloa mai le faleoloa o faatoaga. Ae o le tatou fesili lena, tau mai ia, ia foi, ia ni vaega, ia po o ni masini o lo o faagasolo ai le tatou faapitoa, ia, i le vaiaso fou. Lona uiga la e tatau ona tolu masini. Tolu masini e tau mai. Ia, o lena ua faafofoga mai le tatou atunuu. Tolu masini o lo o fai ai le faapitoa a le faleoloa o faatoaga. Ia tau mai la, valaau mai le 21420 na uma tala atu mo oe, ia, mo le tuuina mai o lau tali, ia, o lou suafa ma lau telefoni, ia, ona tuu atu lea i le faleoloa o faatoaga, o latou e valaau atu ia te oe pe afai o le a sao lau mate, sao lau tali i lenei taeao. Ia, o a nisi o tatou oloa, Soke, o lo o faagasolo ai ni a tatou faapitoa o lenei foi masina? Lea ua tatou Novema. Ia, manatua foi ia lau susuga, o le la o le vaiaso fou lea e faaalu ai le tatou faapitoa lenei, le tatou faalauiloa lenei. Lea foi la e aga i ai le tatou fesili. Ae lelei pea le tatou talatala i nisi o tatou oloa, se i tali mai le mamalu o le tatou atunuu, ona tatou toe agai lea i le tatou faapitoa. Ia. Ia, talofa le tatou valaau. Hello. Talofa. Talofa. Talofa le tatou valaau. Hello. Ia, talofa, o le fesili, se i toe tuuina ane lava le fesili faamolemole. O le fesili, masini se tolu o lo o faagasolo le tatou faapitoa, ia, i le vaiaso fou. O le fagavao, o le water blaster ma le ma le whistleblower. Water blast ma le O le fagavao ma le whistleblower. Ia, o ai le suafa faamolemole? O ai le suafa faamolemole? Excuse me. Ia, faalogologo mai pea, a, lea ua tuuina mai le tatou tali muamua, ia, ae lea ua toe tatala le tatou laina, a, faalogologo mai pea i le tatou polokalame. O le tinā lea na valaau mai muamua, ia, toe valaau mai se taimi e tuuina mai ia lou suafa ma lau telefoni. Ae a matala pea le tatou laina, valaau mai le tatou atunuu, ia, mo le tali o le tatou fesili lea e tatala atu le tatou laina mo mo outou tou te valaau mai ai. Ia po o le a le tali o le fesili, tolu masini lea e alu ai le faapitoa a le tatou faleoloa o faatoaga i le taimi lenei. Ia a o talia ia le tatou tali, o lo o tatalaina pea tatou laina. Ia e lelei le tatou, ia ae toe tagi loa ma le tatou telefoni. Ia, talofa le tatou valaau. Talofa, talofa le valaau saunoa mai. Ia, o le iliafi o le moavao mo le masini fea nei guki la o le grinding machine e lea. O ai le suafa? Sefoloi. O ai le numera telefoni faamolemole? O le 722 1955. 955. Ia, faafetai lava mo le, mo le tali matagofie. E faalogologo mai pea i luga o le tatou polokalame. Faamolemole, faafetai lava. Manuia Tatou fesili lena, ia o lo o matala pea le tatou laina 214 20 e te valaau mai ai. Saifoloi lea na valaau mai nei, a o le tinā lea na muamua atu. Lea ua lua tatou valaau. Lua tatou valaau, Tolu a manaia. tatou masini la e fai ai le tatou faapitoa. Ia, saunoa ia a Greg. Ia, o nisi o tatou oloa o lo o mafai ona faatauina e tatou faleoloa. Tuuina mai pea le tatou tali, se i ave pea ia le tulaga o le faamuamua i le tatou tali. Ia. Talofa le valaau. Talofa. Hello. O le se ki lalo le talaau faamolemole. Talofa. Saunoa mai. O le o le o le fagavao o le wheat-blower ma le ma le water blast. Blast. Ao. Hello. Ma le le a le isi waste blower ea po le sao lena. O le mist blower. Mist blower. O le masini. Ia, ua lelei. O ai foi le suafa faamolemole? Hello? Hello? Foi le suafa faamolemole le afioga? Hello? O ai le suafa faamolemole? O Anovale. Numera telefoni. O le 764 3177. Faafetai lava mo lou sao. Ah, faalogologo mai pea i luga o le tatou polokalame. Ia, ia faafetai lava. Na, ou te iloa e le o toe po ma le tulaga o lo o i ai ia tatou falauloa faaluina, ae amatalia i le vaiaso muamua, ah, i le aso 10, ia po o le aso Gafua lea. I le tulaga o lo o ua i ai, o le tatou falauloa ua na o, na o masini lava, na o masini lava ua mafai ona faaluina ai. Talofa i le tatou valaau. Talofa. Ou te iloa toe tasi le tatou valaau o lo o talia ia ona aga loa lea me tulaga o lo o i ai le tatou oloa ma le faapitoa o lo o mafai ona faaluina e amatalia i le vaiaso fou. Talofa lau Afioga. Ia, faamolemole ae o la ka kali ma la ka mautinoa, e kali, kali mautinoa atu lava le avatu. Faamolemole o le iliafi, o le a le igoa o le mea, o le fagavao ma le, le a le igoa o le mea, so le, o le East Blower e po o le West Blower. Tinoa na toe fesili mai po o le a le igoa o le mea alii sole. Le a le isi vaega? Ali movie, la mai soi soi li movie. O lea ou te aka le e sao ai ia Greg ia oe ia oe. Ea. Sina foi la fai mai au au ko meso ngani mo i e aka i tangata o le kau fai aku le o le iliafi ma le fagavao ia ma le moavao. Ia o le O le suafa faamolemole. O le o Lemu. Lemu. Ia. Ma numera telefoni? Le a numera telefoni? Ia. Ia. Si, kali se kula kali le. O le numera le ma telefoni le. 728. 728. 728. O 9. O 9. 49. 49. Ia lelei, faafetai manuia le aso. Ia, o tatou valaau na mulimuli mo lenei taimi. Ae faagasolo le tatou polokalame, ia ma nisi foi o le tatou faapitoau foi mo le faleoloa faatoaga, ia, mo le vaiaso fou. Ia, o lena le faafofogaaga Samoa i le tulaga o lo o i ai a tatou fesili ma tali i tatou polokalame e te ono manumalo ai i se tatou pepa tala oloa $50 aua le talafuaina o tau oloa e fai foi ma pine faamau o le tatou mafutaga i lenei tausaga 2025 i le masina lona 11 o lenei tausaga. Ia, e talamea faasolo tatou polokalame o le manumanuga o le tatou taimi, ne i te i ua faasalaina maua, ia, ae na o le $50 tatou pepa tala oloa fua la ua i ai i le taimi lenei. O nisi o tatou oloa, ia, o le au fai atinae o fai ma talo. Ua ma savalivali mai ia ma le tasi foi ia o le maua foi ia manatu ua laualuga, ia po ua uma foi ona fai o se tofa na liuliu, ia a o se utaga poto foi na toe silasila i ai le mamalu o le pulega, ia ma le aufaigaluega i oloa ua mafai ona faatauina i le faleoloa oloa mo faatoaga, ia aua le atinae ia o tatou fai ia ma talo. Ia, mo le nofo silafia si o tatou atunuu, matou te tuuina mai ia oloa, ia, mai lava i le amataga o le galueaiina o le fanua mo le faiga o lenei atinae. Seia oo lava i le taimi e selesele ai lau lau atinae, e matou te tuuina mai uma lava vaega ina ia aua ne i toe muta lou alu atu i le faleoloa faatoaga. A, faatumauina pea o lou inikalesi, ia, a o se vaega foi e te fiafia ai lava i le faleoloa oloa mo faatoaga i le vaega o lo o i ai le auaunaga, ia ua mafai ona tuuina mai, ia aua oe ia si o tatou atunuu pele. Le atinae o laau toto, ia o lo o ua i ai ia tatou vaega uma. Ia pei ona taua taimi ua sola, amata mai lava le amatamataga seia oo lava i le taimi e selesele ai lau atinae. O mea faigaluega o lo o ua i ai ma maua i le faleoloa faatoaga, tele ma anoanoai a tatou mea faigaluega, ia aua le galueaiina o lau fanua mo le faiga o lau atinae. Ae le gata i lea, o se vaega muamua foi lea e tatau ona i ai le silasila i se pa a o ni pou e siomiaina ai lau fanua, aua le faiga o atinae uma. O tulaga o lo o ua i ai taga palapala, o lo o ua i ai vaega uma i le faleoloa faatoaga, ia, e pei ona taua i tatou polokalame ua mavae ma aso ua uma, i le tulaga o lo o ua i ai taga palapala. O le silasila ia le tatou atunuu o lo o ua i ai, e tasi lava le ituaiga palapala. Leai, o le faleoloa oloa mo faatoaga, ua mafai ona matou aumaia taga palapala le gata o le taga palapala mo le faiga o faamiliga. Le isi a tatou taga palapala, o le taga palapala mo le siiina o lau faamiliga. A o se faalelei eleele foi, po o nisi o minerale faaopoopo mo le fasi fanua ua atofaina mo le faiga o lau atinae, ia, e aua ia le alualu i luma o vaega uma ina ia e silasila foi le se tulaga lelei o lo o ua i ai. Ia, ae le gata i lea o tatou masini, e pei ona i ai le tatou masini faaonaponei, ia, o lo o ua taumafai lava e tuuina atu ia aua le sila maimoa foi o si o tatou atunuu i le vaega o lo o ua tatou i ai i le earth drill, po o le tatou masini foi lea le faiga toga talo ma toga fai, tau le manaomia ia se taimi umi mo le faiga o lau toga talo po o lau toga fai. Na ona tuuina atu lava i lalo palapala, ia maua le pu, se i tulou, ia ona tuu ai loa lea i ai o lau tiapula, ia po o le fai i le faiga o lau atinae ma vaega uma. Le lausului, o lo o ua i ai tatou faga lausului, o lo o ua i ai foi a tatou vailaau, ia mo le fai, e le gata i lea o le tatou taga fertilizer po o le faalelei eleele, ia e faaluina, ia mo le faaola lauusiusi lea o le tatou fai, ia ma vaega uma mo le tausiaina, ia po o le vaai lelei po o le teumaluina lea ia o tatou atinae nei, ia ma le tatou masini o lo o faaaogaina mo le fagaina lea o le tumau o le fai ma tatou vailaau. Ia pei o vaega uma na, ia ua mafai ona tuuina mai, ia e au talatala atu, aua le sila maimoa o si o tatou atunuu, ia tatou oloa ua mafai ona faatauina i le faleoloa faatoaga. Ia, ae le gata foi lea, o le itu o le tatou maumaga, faataitaiga, ia o mea foi faaaoga saunoa ai le uso ia Craig i vaega uma mea faigaluega, faataitaiga o le tatou toga talo, maua le tatou fagavao, Ia, so o se ituaiga size, sau lava i le 2 lita, 5 lita, 8 lita, 7 lita, 15 lita, ia ma le 16 lita. Ia, see mai le itu o tatou vailaau e fagaina ai o tatou lafo. I le itu lava o le talo lea ta te talanoa ai, ia, a uma ona faga le lafo, maua le tatou oso. Tatou oso laitiiti, maua le tatou oso lapoa, ae le gata foi i lea, maua le tatou oso sipuligi. O lo o faaaogaina foi e le tele o le au fai maumaga. Ia, tuu atu ai loa ma le masini lea na saunoa le uso ia Craig e faafaigofie ai ia lau, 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 lau maumaga. E le gata foi i lea, maua le tatou le isi ituaiga vailaau, ia, faga pe. Ia, aua e le mafai ona e, e fagaina le, e toe autaluina le maumaga i se vailaau fitu aso, ona e fai si malosi. A o le vailaau nei tasi aso ma le faga pe, ia o vailaau na e faga e autalo ai o tatou maumaga. E le gata foi i lea, o i latou foi ia ua amata ona lega o latou ia, ia maumaga. Ua amata ona i ai ni manu ninii i totonu o maumaga. Maua foi tatou vailaau e taua o le conqua oil, e mafai ona fana ai ia manu ninii na i totonu o tatou maumaga, ia ma le faatamaia. E gata foi i lea, maua uma vaega, maua foi taga e a faapea ua oo i le taimi e fafai ai o tatou talo, e faatau atu i, i, i atunuu mamao, maua o tatou taga e mafai ona utu i ai o tatou ia, i o tatou talo. E le gata foi i lea, le avatu lea i Tutuila, ia po e pei o le tele lava lena o lo o i ai le mamalu o le tatou atunuu, le faatau atu i o tatou motu tuaoi, ia o tatou fua o faaeleeleaga, ia maua foi le tatou tigitaga, ia aua le packina lelei o tatou fua o faaeleeleaga, ia mo le faatauina atu. Po o nisi na o tatou foi oloa, ia le gata foi i lea, ia o le tatou faapitoa, lea sa tatou pesepese mai lava i le vaiaso lea na tea, ia ma le vaiaso na tua, ia ma le vaiaso nei, ae, fa, ae amata i le vaiaso fou i le aso 10 o Novema. Ia, o le tatou faapitoa lena sa tatou talanoa ai, lea sa tuuina atu le tatou fesili i le taeao nei, i o tatou masini uma o lo o faaaluina ai o tatou, o tatou faapitoa. 30% toesea mai o latou tau masani. Ae silasila mau i le, i le tele o le pasene lo faa, lo toesea mai o latou tau masani. O se vaega matuai tele lava le alagatupe e toe fesoasoani ai i totonu o tatou aiga. Ia, faataitaiga la, le aufaifaatoaga la lea le isi tatou masini e taua le tila, lea e faatauina nei i le $4,000. Ia, manatua la, 30% e toesea mai o latou tau masani. Ia, 2,000 ma ona tupu. Ia, o nisi na o tatou masini mo le nofo silafia, ia, e le mamalu o le tatou atunuu o lo o faagasolo le tatou faapitoa. E le gata foi i lea, nisi foi o tatou masini lea ua tauina mai e tatou tali nei taeao. Taiga, ia, ne lelei pea la tuuina atu pea le tatou manumalo. Mau, tusa ai ma le tatou taimi, lea foi ua vave le tatou taimi. Ia, o le tatou o le tatou tali mautinoa lea, lea na saunoa mai lava le uso o te tali mulimuli, le tatou valaau mulimuli, o la ua tali mautinoa. O lau faalogologo i le tali, o la e tali mai, o la e matamata i luga o le page a le, a le faleoloa o faatoaga. O lo o tau faalogologo atu lava na tau tautoina mai o lana tali, o lo o tali mai luga o le, o le page a le faleoloa o faatoaga i lana i faapitoa o lo o faagasolo ai nei. Ia, le uso lea ia Lem, le tatou fesili, le tatou tali mulimuli, ia, o ia na o lo o manumalo i le tatou tali. Ae faamalulu atu foi i a tatou tali 1, 2, 3, taitasi lava vaega e le o faapea ona mo o lo o o lo o a foi, o lo e le o alu le tatou fagavao, ia o lo o lo o i le tatou faapitoa, tauina mai le tatou battery, battery sprayer, ia o lo o alu. E le gata foi i le tatou tali lona lua, ia e leai se tatou masini e tau o le cranky, ia ma le gata foi i lea, o le tatou fagavao lava lea e le o alu. E le o alu le tatou fagavao i le tatou faapitoa lenei, ona o le tatou mist blower, ia ma le tatou battery sprayer. Ia, pei o le nofo silafia na le mamalu o le tatou atunuu. Manaia foi le tuuina mai o le tali lea ua manumalo. Faa-Samoa uma mai lava le faiga o le tali. Iliafi, moavao, fagavao. O le iliafi la o le a le masi, le tauga o le masini lena? O le tatou chainsaw. Oh. O le tatou iliafi na o le chainsaw. Ia sao ai la, ia la i luga o le auala tele ma, ma mai se kope ifo le suega le telefoni na vaai atu i le faleoloa faatoaga. Ou te faalogo atu o la e, o la e au mai ma le tinā le tali. O la e tau sese mai ia foi lea. Ia la e tau au, malo lava mama le fesoasoani ia Papa le faiga mai o le tali. Ia te lua manumalo ai foi ia i se lua i lenei pepa talauloa. E se faalelei eleele e faaaoga i mea ia o fualaau faisua ia o le, o le maukeni. E ala ou fesili atu, ou vaai atu i lipoti a le maketi, o ka le lapopoa o mauteni i o i Fugalei. E i ai tatou faalelei eleele po o tatou fertilization na ua mafai ona faatauina i le faleoloa mo laau faisua po o fualaau aina, ia o laau faiio, ia ma laau aa malolosi. E eseese uma la fertilization ua mafai ona faatauina i le faleoloa. O le hydro, ia mo laau ia faisua po o fualaau aina. O le tatou enrich urea, po o le urea ua faatauina na mo le faalelei eleele o le vaega o laau faiio e pei o le talo ma le taamu. O laau aa malolosi, ia pei ona taua e Temusola le fai, tipolo, ua faatauina le fetilesa o le NPK, po o le fetilesa lea e felaununuai, lanu moli, lanu moana, lanu paepae. A o le fetilesa mo laau faiio e lanu paepae. Ia ma le fetilesa e pei ona e faafesiligia, ia e lanu meamata. Ia o vaega uma na, ua mafai ona faatauina e le Faleoloa Faatoaga ina ia mafai ona e silasila foi lea, e eseese vaega o tuumatamaga, ia aua le faiga o lau atinae ma vaega uma. Taua e lou soatau i lenei taeao tulaga o lo o ua i ai tatou vailaau. Silasila foi o lo o ua i ai le tulaga tau suisuiai, laina, timuia. Faatauina e le Faleoloa Faatoaga ia le tatou vailaau o le Agrolin po o le sticker pei ona lauiloa ai ia le tatou vailaau lea, ina ia mafai ona aua ne i vave mou pe vave alu ese ia lau vailaau nei ua tulaga i le faaaogaina, e mafai ona fagaina ai lau vao. Aua a e fagaina lau vao i tau timuga, e tamai taimi lava e te vaai ai foliga vaaia, ae timu loa toe matafi maimau atoa le taimi sa fagaina ai. Ae ua faatauina faatasi la ma le Agrolin po o le tatou sticker, ia e mafai ona mix pe sui faatasi ma le tatou vailaau fagavao 7 aso ma le 1 le aso, ona fagaina loa lea. E le taumate ia tulaga o lo o i ai le galueaiina o le vailaau i le 7 aso ma le 1 aso po o le faga pe ua iloga ai. Ia, ae lelei lava mea uma. E leai se tulaga e te popole mo tau timuga pe a faaaogaina faatasi vailaau nei. Maua e le faleoloa o Loa mo Faatoaga. O a vaega uma e faafesiligia i lou mafaufau ma e tuufesili ma e masalosalo i tulaga o lo o i ai oloa, aua ne i i ai le agaga o le musuā pe te nofoai. Fesili i le faleoloa o Loa mo Faatoaga i lana aufaigaluega laufofoga fiafia ua mafai ona faigaluega, o i latou ia ua i ai tomai ma agavaa i le faaaogaina o lea oloa, o le suiina o lea oloa, o fua faatatau o vailaau, ia ma taimi alagatatau, ia e faaaogaina ai lea oloa ma lea oloa. So o se taimi foi la e te faatauina ai le oloa, e avatu faafautuaga, faitau faailoilo faapipiina i le tino o le oloa, ia aua lau nofo silafia mo le faaaogaina o le oloa, po o se oloa mo le tautimuga ma vaega uma, po o se oloa o le taimi o le po, po o se oloa o le taimi o le ao. Ia matou te tuuina atu uma lava ia vaega uma mo le faaaogaina ia o le tatou oloa faatauina. Ia, ae le gata foi i lea, o tulaga o lo o i ai ia faamai pepesi i le iniseti faalafuā, I mean iniseti o lo o i ai ma manu faalafuā. O lo o i ai le tatou Ceylon, ia, mo le tatou manu faalafuā se i tulou o le isumu. O lo o i ai le tatou vai mo le namu, ia o le icon, ia o lo o i ai le tatou cloa, ia o vaega uma, ia mo le ola maloloina, po o le soifua maloloina o si o tatou atunuu. Ia ma le sisi, o lo o taumafai tineia, ia pe faamate lau atinae, ia o lo o i ai le tatou vai sisi, ia ma le vai sisi o le tautimuga ma le taulaina, ia po o le Blitzen, ia po o le Slakensneeu, ia o faatauina le oloa i le i totonu o le faleoloa faatoaga i lona lala e tasi i Salelologa ma le lua i le import. Malo faafetai saunoa Greg. Ia, manatu ona o le tatou taimi ae lafo atu ia Soke po o le ai, pe i se isi vaega i te ua misi ia oulua ae le i faaiuina le tatou polokalame i lenei taeao. O le faamanatu lava ia i le mamalu o le tatou atunuu, le tatou faapitoa le amataina i le vaiaso fou, aso 10 o Novema, e lua vaiaso le amataina le tatou faapitoa nei. O a ni masini sa e manao lava i ai i lona tau masani sa i ai, o lea ua faapauina i le vaiaso fou. Aua ne i misi lau avanoa, ia e te faatauina ai ia pe se iliafi ituaiga o le eco, o le iliafi ituaiga o le solo, iliafi o le ituaiga o le, o le Biotaf, e le gata foi i lea, o le tatou mist blower, ituaiga o le solo, ma le tatou battery sprayer, ia o le ituaiga o le solo. Ia manatua, o le faleoloa faatoaga, pau lava na o le faleoloa e latou te okaina ma sapalaiina ia le tatou sprayer e taua o le solo. E le gata foi i lea, ia o le tatou masini, ia o le tatou generator, ia po o tatou masini e faaaoga ai o tatou afi moli, ia o lo o faaalu foi le tatou faapitoa nei, ia ae 30% e toesea mai o latou tau masani, i o latou jipa, ae le gata foi i lea, ia o masini e faamaluina ai ia o tatou laau, ia o ma le tele mai o tatou masini, ia o lo o faapea ona faapauina i o latou tau masani, ia mai i le 30% Ia, o le faamanatu lava lena i le mamalu o le tatou atunuu, aua ne i misi lou avanoa, lua vaiaso e faasolo le tatou faapitoa, uma lua vaiaso lena, toe foi lava ia le tau i lona tau masani. Ae mai ia maua nei, momoli atu le agaga faafetai, ia, i le tatou ofisa nei, ia, a le 2AP po o le TV9, ia, ae le gata foi i lea, ia, o le malu o le tatou atunuu, ia, o le faatagaina foi e matou nei, ia, i ou maota ma laoa, i tatou polokalame o Aso Faraile, ia, o vaiaso taitasi. Ae manuia tele lenei aso Samoa, mai ia maua nei, ia, fai ma le sui o le Pulega ma le aufaigaluega, ia, e faamanuia atu ai lenei aso le ulufafo ma le ulufale, ia, e i ai lava ia le Tama o le Lagi, ia, i fuafuaga uma. Ia, manuia tele lenei aso. Malo faafetai saunoa Soke. Ia o lena ua maimoa ma faafofoga mai le tatou atunuu i talanoaga ma sui o le kamupani le faleoloa o faatoaga i lenei foi vaiaso. Ia tele a tatou faalauiloa, ia ae toe tuli tatao mai le isi faaopoopoga o le tatou polokalame i le taimi masani i le aso Faraile o le vaiaso fou. Ae mo le taimi nei, manuia lava le alo atu i galuega ma tiute ma lavasiga eseese o le a feagai ma le tatou atunuu. Faasoifua ia mo lenei taimi.